Kakap sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kambanna dingin, ahoina sei joulou gam chu, thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang, leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kambanna dingin, lungdei lhadam te lenna mun, lhung theilou ka dipdam e lhandampu. Nei sil thengin lhagaovin nei puiyin, Lal lungnem gam hoi chu kangai ngei e. Kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kambanna dingin, milhum ngailou Zion khopi. Ngaiyin kamao kakap sun nitin in, pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun kangai tave, kangai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu, mu kanom kalung kambanna dingin. Leiset gol ngaite kikhenna dingin kol ni no jel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop lasa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. Kikhen diu hi leiset a nui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingchan ka thao ve, ka thao ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni lou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop lasa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. Kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingchan ka thao ve, ka thao ve. Chu a kimuto gingchan ka thao ve, ka thao ve. To, nang veo ka. To, nang veo. Lim jo. Ana holo khat te lim kikap sak te diu. Ahi thei chana hi khat vei la hi. Chuti chana hi la. Thei, thil lui ho sei phat le, hinkho hi kibe lap lap in. Hinkho kibe na thei khat, mipa khat i dalha hi din ka lan. Hijeh chun ka puna lheh jeng ti chu, chomcha phat on sunga, tunei mama kisuh lou sunga chu, keiho vanleng se kana hi nau. Chule, kana sumil thei lou ken jong, ama ka phinna, na thi ni la ka sei teitei di, ka ti le. Ama jong hin keiho hi, ajo khat hi tia sei hi, kei jong lungthim a kipah a kihi na in la, ama ja chu, lunghang tah a, iti lom lom a hibanga na pha kitong a, vanleng se nei hon kiti kit hin. Ahi tua chu kidai dai hin tuni hin, aman hinkho, leiset hinkho hi, eiho jouse jong, aum sot ding kiti poi, ache ding kahin, ama che masa hin, nikhat le ho jouse che ding hin, hichun Pathen in itep neo nikho ho hi, ikholjin nau um sot lou ding, hiva chu ama jong, adammo jong hi, naman lou hela, noptah a hinkho mang hin, jani chun, holon ahungin, Tingneo koma, lampi chom a min ahung nunghai doh in, hospital langa kapu ding ham atin ahile, Tingneo in, pu ta hin, hin, na jal chun hoiya kipo jongle, upai umlou ding ahitan, oxygen chu, na vet lih thotho ding, oxygen chu, aneo khat la nang ol ol lhapi tan. Ti chu hoiya kipo jongle, Pathen in atep nikho lhin tah ding jeh chu, pu ta hin ati jeh chu, ama nang tupa le, tupa jong ngailu mama in, bol thei chan la sa chun, ahilou ding beh doctor la sei vanga chu aman jong chun, Tingneo jong nalungdam na ding chun, oxygen la nang hom ta chan lha chun, hichu chu toh hung kituh tan te ti hi. Hichun athi dan jong hin khunop ta a, hitabang peng peng a, ahilou le, sotpi, insung mi jong suboi lou, sum le pai jong suboi lou hela, ahinkho men hoi kangaito. Tuni hin, ilunghempi na lou lou a, Pathen program ho ihetthem jou a, Pathen thilbol ho hi ihetthem lou, in neite dinga jong hi lungmonna tah ding ahin. Aman hiche insunga hi, losang khat ahi jeh in, atoh ding jouse atong tai hin, chukit le, atute achate ho le kasim dinga jong, akhoukhah ding jouse akhoukhah, mi palhingset, tu song chan gei mo a thi kiti hi, vangphat umtah joh ahi ti hi, tunin kahin seinom in, chenkhompi dingin jong, hitabanga mi palhingset, kho khat kinei jong hi keiho, District Headquarter dinga mi vangpha ahinau, athah athah tunia hi kahin suhlhah nom ahi, sei sei lam le kingai nom ute, hichan tante. Oi ani chun ka kho va, oi Pu Letsei, tua hilai a, oi Pu Letsei hilou. Pi Khomunu haosapu khu. Ama chu haosa te ahi chun. Chulai a chu thip le thip lou, thum lou, haosa ding ka va na bol le lut jet jet jing dan ahi. Hiche khang lai chan ahi. Ahile, oi Pu Letsei cha khat nai tan, ani na dingin, oi Pu Thukhai la khat mama hi. Aga pu lou ve na hile, chomkhat tong kisin u le, amin u lhung lou khat hin tin, oi Pu Tongkhai hi Mangkol lhanga lekha them pen e ti aja uvin. Hiphat chun aga sei uva le ama hung nom tai. Tichun, interview aga bol dan u hi ti Ukhrul a khu. Ahile, oi a chu ni kile ti a, mi thum chu hithei lou ahi. Hijeh chun mi khat hi pai ta, mi thum hithei lou ahi ati le, oi Pu Thukhai jong ana kou u ahi jeh chun pai hahsa ta. Athem them la tauve. Amo ati hita chu, alungdon man uva. Athem them la dinga chu, oi Pu Tongkhai chu koiman akhel lha lou ding hesa ta. Ama jong kinem ta, interview bol, exam bol uva la hung pass ta. Hichun phungtha a, head pandit akiti hin. Hiche lai chun, tua iti tam chu, hiche lai chu head pandit ati u chu, headmaster chu ana hilou. Head pandit ana kiti. Ahile hichea chun ama noiya chun school kahung kai uvin. Ama masanga chu oi Pu Thukhai le oi Pu Letsei chun ichan ham khat ini hilou ahi. Ineo lai lekha sim di tha kithanom chu ABC hilna tau kiti chu ka kai u le saro sara hilou chu kamang bang jing ta. Kikai da ta hen ka jakha he kati. Nang jakha hi jong le chun akisim ding ahi ati. Ahile, kati alou thei le sim tai di hong kati a chu. Asaro sara chu kakipat phat nau le. Na na in kilin kigul hang thim thim ai phat na chu. Kum khat na jong bu ni kijou thei ta chu. Vacha thang kikam a, na kigam liang jou nunga sukul hung lhung kiti chu. Kigul hang thim chu ai ta. Ajeh chu ama toh kana kisin dan u ahi. Mi phatah ahi kan ti nom e. Ajeh chu, chapang khangdong ahin sin u lou, alen sa in sin u ahin beri la kipak ata. Ama sei vang a ngol di chi kim ta lou e. Sikul a i chep lou bou bou te. Ata bou ngan te pi chu in hil uva le, in hil bi su ahi. Khonung hin pasal kahung pan. District Superintendent jong kahung hi jou nung hin, Salem Veng a, Pathen vahchoina khat kabol in. Education lama kamit ihasah masat pen ahi kati in. Mipi lah a kahoubung ho lah uva choimoina, choiatna kape in. Pon kasil pen kai le, amansah hi be jing in. Iti khovel lam thil a education lama, in mitdoh sah kile, amidoh kile, thempi chu kahi pon hijongle. Abul a basic khat in simdoh pi anei jeh chun. Hichu ka heimil jou louna, chulai a kana toh chu kan seidoh ahi. Ka student lah a hin, pastor um sun jong nahi mai thei, ka thi ding le dang din teitei ding ahi ati. Hiche thu chu ka het jing jeh a jong, hung ding nom kahi, thupi le pi jong seigu jong kahi poi. Ahinla, ama chanchin ka sei ding jeh in ka het kham kham kan sei nom. Phungtha ka kikop sung u. Adang chu la, adang ahi ta ka het ahi. Ama hi education, khovel thepna lama, vannoi thepna lama, in polut pi tah jet jet u ahi in. Phungtha a. Lekha sim sang pen chun, Pa Manglun chun bol gup asim e ati. Pa Manglun chun class 6 chan hoilai a nasim ham, akilet sah dan chu mai, lo ni hon he ti he ja pa so lo mang ho ban. E ta ve ti ki ha sei le gam pa vai je ju le du ko sa ve. Ama chun pen hi ati um lem lou la gul cha ngai pu. Ahi chu pen pu tam jong chu chi le khat. Dang ani ani ve thei. Ale. Lekha jih chu khut chia hoi dang chu Pa Manglun lekha jih chu le. Lekha jih them tai. Ale mi lekha jih pi u Manglun ta le ipi ni ngai ati. Asapa bang chu jih thei mai thei de he kihet lou a chu. Ki complain thei lou hin te. Wan khu chu pen la ding an sim ji. Ka pen le la pi u. Apam nung doh chu. Apam nung um lou chu kati. A u chu apam nung kasei a khat hi boi me kati. Mi hol. Apam nung chu kasei hi chu. Amna pen tamtah nei jong chu bin thenna kanei chu lai a chu. Chu lai a pen ni mai gen lou. Chu jong. Oi Pu Tongkhai hin, tuna thipa hin, pu a kona ink pen a di vai ta, ti chu lai a. Ball pen, pencil kithon khe lou chu, lam pe hin ten. Slate le kangpurul kijang ahi. Ale, ink pen la di vai ta, a ink ding um lou. A pen chu la i cho sa su ke chu. E pha na chu pa cha sen ho ka po lou a. Pa cha tui sa cho sunga ka thun ka ji. Ko la la ka kipu chu no pa sa thei lou. A thi kai ta um ka ti la. E chu. Nidang lai pen lut dan thu kan sei. Chu tabang. Khang chu ahi. Chulai a chun phungtha hin education in polut pi ta mong, in polut pi ahi ti hi tuni hin ama lung chunga kan phun lou ahi. Ama masanga lekha them kip lou ahi. Amani hung hil lou va pana hi, pol 7, pol 8, pol 9, pol 10 ti hung thei ahi. Ama product hi chu college kai lom lom mang chu ka mu ka ha ta se. High school chun kha chan chu abul in ka doh pi uva jeh chu tunia hi ka sei doh ahi. Chule, Pathen thu jong chu chuti lom lom in jong ahi behseh ahi. Ahivang ama na sei hi khovel damtheina lampang hoi jong aha u. Me hung kihon a, golui ho chun me ti cho cho te ta a, a khe a ho mu ba. A ho ba, a ho bo chu me bel a nung sun lu no chu na. Hiche jong khu i pho chu. Me ti chu na te va le te ta ve. A mo chu pu lo ha, a pa ma sung ha ve. Bel sung a sung lu ni. Hiche jong chu thu hoi ta ta tho vai chu na. A cho jong chu hi lo tin. Houin a sei ho ka sei. Ajo le sikul a assembly a sei ka. Houin a thu sei ho ka sei. Na tin kitan uvin lang tin ka a ne no hi ko hi uvin. Na tin ho sa uvin a ne bu na ka pol uva ahile. Na bu pol u toh, na tin ne nu toh kicho hela na ne u chu na sung u na ding ahi. Ati. Ai to chu i hil jiu hi chu. Me educated he ti dan a chu. Ai to chun ei ne hil jiu. Hiche jong chu kilom hi jong la tuna kan pu lou ahi. A tuna kisei u la sei na rim chu ahi ja chu. Thil pha na sei ho chu ka sei. Ama Kolhang kiti le chun ka het pha hi hi jong ama seina a kon hin. Ama Kolhang a lekha sim lai hi. Amaho an advance bol. First generation mai thei u ahi. Ama Kolhang a Lunghat ni le Thangtom ni a sapa va kihou thei um su chan hi dan u ahi. Lungdam pen u chun tho thei lou. Alung ha na chun sapa bol le. Hiche bang khat cha ana hi dan u ahi. Hiche jong chu asei je. Pha na sa le ka thi ni le sei lou na ti a chu kan sei. Hichu, vai dan khat. Chule ama hin thuchih hoi tah tah anei. Onkho ahin, Thangpao ahin, Kakam ahin, a ucha thum um in. Phulou helou va hi, amlan chu surprise question abol ji. Onkho tah na ipi na ngaito am, ati. Ima ka ngaito e. Iti dan a ima ngaito lou chu ni na mu lou ding na. Angol nei mi tang ima ngaito lou na mo. Thangpao na ipi na ngaito am, ti le pa ji ka ngaito e, ti, pass e. Kakam na ipi na ngaito am, ti ka ngaito, ti pass e, ti. Ngaito nei kei le va um hi ngol na e, ati jong a tin. Acho jong chu, isei le ton nai vang ana, atah kati chu. Imacha ngaito lou va kitung mo ve kiti chu hithei. Ithi ma le jong kingaito ti nai chu. Ya chu, na mo mo na chan ve, na ngaito diu e, ati ma chun. Ngaito nei le va na mo lou diu e ti. Ama thuchih khat jong ahi. Chule, ama koma ikopi son ni va kadei khat chu, houin ka Pathen thu kasei nang kasei ji ji. Oi, Pu Tongkhai hi, miching tah jong hin tin, thuse khat nan ja ta chu. Atekah khat banga, numei khat le numei khat, nupi hanse khat le nupi hanse khat hung kina ta chu. Min aja su, koiman seidoh lou. Asei sa aman jong, aja mama, ahivang, amun a hung gajao. Seidoh lou. Min ahin seidoh ta, kati, tina hung mo se. Tina va ti ti kati, ti kati kaja kahi pe. Nang seina kaja. Hiche chu ama kon ni kiti. Aphat dan chu. Sei ho chu ija to lou jong asei masa di kiti. Imu lou jong kamu kiti. Ama chun koi khat in seidoh dan ta ve le, la mi dan seidoh ta le. Kati, kati kaja kahi ve. Ati phat le chun, chuti khat ti ta le, ama chun, pin ja kha lou ta ni ka kan hil phat le. Ama seina kaja ahi ti le. Liu ni jong ama liu ta lou. Le lu ni jong ama lu lou di ta. Hiti khat idea khat nei ana hi. Hia chu phat sot tah hi kom hi jong le. Ama kona sei le ni kihi bana, gollhang chana. Ama a hung khanglen khat, ani kihi chun. Ngai jong um kasa in. Ineo lai a chu oi pu hi kingai lou va he ti chana. Hichu sikul a mi va ingai di va. Kingai lou va. Iu le pha chu aphat chu nei he jia chu. Apoimo a lu hi mi man ta me kihet thu hi a. Ineo lai a oi a iphat sei sei hi. Asu su su tan te iti ho khu kiphat sei. Pha te te he lim te te ni ti ho khu kisei sei. Hi dan ahi. Chutong chun ama hin, ama noiya kai ho hi mi sohte le ti hi na ngaito hi a. Eitoh ba phungtha te na vetkol u education lama. Khovah khat in polut pi ve ti hi. Koi tabang a ngai ma jong le ala jao. Athang kha, amun a um kai a chu kan sei ahi din. Aphungtha lang kan nuisat jong hi deh lou ahi. High school chun pha, high school sei lou, middle school chun pha jong ne kim lou ahi din. Chu keiho khang a pat na chu high school chun pha hung pen doh ahile. Ama product tilou theilou ahi ti hi. Tuni hi alung chunga, pachatna thu jong hin tin, itna thu jong hin tin. Ama nei vailhahna jong ahi a chu. Hichan chu kan sei ahi e, ka kipah e. Ka pate ho hi va kihi dungjui hin. Li ahi, ama jaona. Adang si vang kana het tapon, kei penna pa le ama bou e, kei penna pa chu, neocha cha service tong dan a, neibong in, imacha jong, ama thi ni jong hin, imacha kasei poi. Tuna hi kagel le, kadin lou kho ahi, seithei lou ve jong le, kadin te te ve ti hi, kan hi le. Pa, pa kiti le, kholai dunga, ahilou le, adang dang chu, he pa ti ti jong tamtah um tin. Ahin insunga, lungkingapna, ahilou le, kihahsel, kinopsel, kiseitona, pa hi kanei tapoi, ti hi kaphondoh nom e, chule, kapa, Pa Tongkhai hi, mi phatah kati nom e. Min asei le, Telsing ho a lung tong e ti ama hi. Insung a jong hin kei khu het a pen hin. Aji achate toh akina akibol jong kahe kha pon. Hichea quarter a ka umna jong hi aman eibolpeh ahi. Hichea ka um khom in jong, ka hahsatnau, ka boinau, ahilouleh, gentheina ti ho hi ka kijep. Aman jong eikhohsah, keinin jong kanei lhon le katu jong hi, kanei lhon lou le hepa, ahi bou kati jong hi, hiti chun lungset tah in ka um. Hiche hi pen ka phuna. Chule ama hi, alolhing e kati nom e. Ajeh chu, aji jong alungset in, achate hin, atute hin, alungsetna ho hi, mit tah a, khomite hin, insung mite hon akihesoh e. Koi tabang khat hile, ken lo kasang tapon ti ding. Tute ho jong hi, lekha sim lou lou um mai thei. Tun service mu hi te u jong le, hahsat pumpum a chu lunghang lunghel a, avah jong le hol a bol le ti. Atute ho lekha akham kham in ana sim lou sa. Hiche ho jal u jong ama hi thangvah kati nom e. Chule ama ahin lai dam sunga kapa koma kasei nom chu bolkhel, seikhel, tohkhel kanei jongle eingaidam hen ti hi ama koma ngaidam kakithum in tin, keima kasei nom chan chu tante. Kipa um tah kiti le athi deipi tah kilou. Chomcha chan u le nao hetthei dingin kahin sei nom e. Tuni kidang tah kaginchat phat lou hel a, kagang chungchang a ding thei dinga kaum jeh in, Pathen ithangvah u ahi. Hichu amasapen a kasei nom in tin. Kagang Tongkhai hin masanga pansa, ajo noi pu pau sin, ahin sei ma bang, Ukhrul District kiti mong mong a, ana chenna mun phungtha hi, keiho in kana gel uva chu Telsing a jong kagel u ahi. Pu Songthat te, u Pausei te a hi kavet be u ahi. Ahi chu phungtha chen, noi, keh khat vang chu anoise leu ahi. Phungtha kinoise hi ajat chu khat um ahi. Ava thuchih tamtah hung le doh kit ahi. Hia chu thuchih jouse hung kon dan ahi ho, phungtha hung kon kit ahi. Kijon kho nan lang, kitaipong nan lang, technique chom chom thusei ngai jong le. Thu hi, adan a sa thei he pa te pu te. Hijeh chun Upa Pausei hi ama student ahi. Ahina bana phungtha hung dungjui hin, atamjo hi ama kimanchahna chan chu, oja hin kapa te ho hin, ama hi kapa Sokhai toh gol khat, oi Pu Jamngam o, oi Kau Jamthang o toh gol khat ahi ve. Kau Lulun ahi. Ama long gol sese ho hi, achat thei jong, achat thei lou, atoi thei jong, toi thei lou, um lhon lou le. Ahinla tunia hi, agol ho kikim ta hi jong le. Ama hi, kana sumil thei louna chu, kakikop thei hon in, kagangte lah hin, alhamonna khat jong kahi. Hijeh chun, ama hin ahin lai in asei in, kathi ni le hin kon thu asei ding e, ati ne. Kapute hin ala, kapute Maokot te, kapenna ten thu asei din, koima um pon tin nang nan sei ding tao, ati ne. Hia chu kathi ni le thu nan sei ding, ati a chu kahung din doh ahi. Hichu chu period khat hin tin. Ani na hin tin. Ajeh chu ama hi kana hena pansa chu, tua hi Pu Pausei sei ma banga chu, alungdam khalou e. Alungdam khalou momo hi mai. Lunglheina khu chu athi toh kanei lou e. Katina chu, alung nunu kom na, hichu hui ti le khu lung phari ja, ati momo. Alungdam siang nai kai kai. Nathi toh kalungdam lou ding nai ta he gang kati le. Atu ti ding dan nai ta. Hichan a chu kakivai lha. Abana, Ama hi kalung asen, kani ji ahi. Aman aseina point pen tah chu, mihem khat hi athi phat le, apenna te ham, ahilou le, athi thu a abol theina thu ham kisei. Tah chu Paosen jong abol thei mipi toh, a student ho toh relation ahina, thuchih bul khat ahina chun sei. Hiva chun, ama mong mong hi, athusei la sana, ajaona jouse a hin, min Pathen thu asei jongle, avahchen, ati, sa, vahko khenkhu um, khenkhu kibol themkhat lhingjep lou, lhingjep lou pi chu, tia tabang asei ni. Aman aphat ding adei dan chu, toh mai ni. Hiche va hin, masang khat chun Khaiminlal katupa, ahung vangse kit nai le. Alungkham dan chu asang lheh ni. Hiva chun, ipi ti kimong mong va kita, amo ti nai le. Hichun, hegang natao ngai, napute kom, he naphat lou khat hinte, kati. Pen napute hi ama hin, amaho hin, katute nei noi mo hin, nahol hi ve ve nei. Ahi chun napi natu na hi kiphur e ta. Ahi pan pute phat ang kiti phat chun. Kei koma nang nan sei di tam, ati. Ahi chet khen hung dingdoh le na, kati. Ahin lai a chu. Napi nate. Hichun tunin insung che jong le. Tunia apute Singlun chapa Maokot te ho. Natupau chunga hung kalsong, angailu hung kalsong chu lang, apenna te hung kalsong sese. Hung dingdoh leu chun kipa mente lungset tah in. Hung dingdoh leu phante. Ahung khat alhomna tamna hung dingdoh soh kei u. Kei hi a in ko heti po hung ding soh kei u. Tou tou ke. Dingdoh thei chana chu dingdoh hen. Ai chom chom tena au dingdoh nu la tu ti ta. Hiva hin. Apute hi kagang hin. Khonu hin an hol hol thim in ahi. An hol, an hol in ahi. Nikhen hin, apu mong mong, Kolgam a anum kapa Boicha. Kapa Boicha hi, chukit le, kapa Thongkhomang te hi, Sachi langa cheng. Hiti chun amaho hi, akimuto thei lou vang chun, kani te ho, kani Sulhing, Penpi ho chu. Ajo phat la ading ding pan khankho khat chun kisei ve tan kin. Ahi chu thusim nana chu kei insunga chu, alekhabu style thima hu um kai a chu kan sei dong anu me. Ijeh inem itile, kapu Hemkhoyang toh, kapu Hemkholun toh, kani Sulhing amaho hi, ucha e tene. Amaho hi Lanchah jong ana cheng uvin, hiva kon chun kani hi Lanchah pansa jing ahin, kagang Limo toh hung kicheng ahi. Ama achate ho hin, Kolgam phaigam, ana kiloi jou tah jeh chun, ana hol man lou ham, alou Sachi langa amaho toh, akikonsan man pon. Ahivanga tunia hi, asei ding long, apute ho, apenna mong mong kani Sulhing, nungsang te sopi ho chun. Tuna hi pan ala le hin, kagang koma jong keiman hin gong tu nang kate, nathi ni le. Asei ding lom, atong ding lom ho chu, amopo ho hung dingdoh diu ahi ve, kan ti. Hichun, atatai khet an. Hichun, apute cheh, Maokot te cheh kijong na. Apa, ama penna mong mong, Pu Thanglun insung Theijang te, tuna. Achom pen avel hung ding kit lou chun kati nom e. Amau seh seh chu. Apenna te hung dingdoh uvo. Hung dingdoh uvo. Sachi langa um ho sese. Hung dingdoh uvo. Tuinom a um sese hung dingdoh uvo. Doutingleng. Sangi amaho hi Lamka um le Sachi a um sese che ve. Ajo phat amaho chun, chan a kin kihet nante ti chu, an kibol di a kan ma phondoh e. Hichu chu in tin. Kagang hi nalo la kasei nom tamtah men. Ngailutna jong tamtah kisei nom e vang la. Ama hi mipha ahi. Important a gol tah kina lou ahi. Chukit le athumna a, ahinkho sunga athi tokah a, kipah sel lou a, lungdam kha lou ahi. Ti chu kaga sei toh na chai tai tai. Kakipah e. Phat mang lou mau mai le, conductor toh kijah toh a phat man jing hi nalai inte, la langa na lut kit taute. Kei kipana, kipah thei lou. Zion mipi ho le lungsetna lal mel chu. Ni loupi hung kilang ding chu ave chim Chunga kipa thu kasei e. Chulai hi kasei nom program hi, ahinkho thusim hi kapa hin, ama in jihdoh san kikoi ahi. Akidanna chu program jong hi ana kisem ahin, a program asem pen pa hi kamu jou tapouvin. Ahin um henlang hijongle, kila dom mai thei houbung kisem ding ahi chun, tia hi anung suhmang hi di dan ahi. Athusim vang hi ama ana kijih ahin. Hiche chu amasa ding, nukha ding chule themkhat khat kisutoh a, ama jih tah mong chu hung kivetdoh ahi, ti hi kasei nom ahi. Athusim jihsa ni kikoi ahi a le chun ama hi athi dinga hi ready a ana umsa ahi tina jong ahin. Hiche va hin akijih khel khat aumin, aum talou Pu Tongkhokhai alias HT Kaikholal Haokip kiti chu Haokip hi umlou ding ahi. Hichu HT khun Haokip tia sem ati ahitan. Chuche chu Haokip a jao kit na ding umlou ahin, hiche kijih khel ahi, ti hi kasei nom ahin. Masang lai chun Ukhrul gam langa kapa Tongkhai holoi, kapa Sengkholun holoi, amaho khang lai chu khat pan hi, amaho hi lhang sunga man thei tah le, amaho kivaipena chu ana hi ahin, hijeh a kapu pa sese tabang chun, amaho khang lai a chu ana che chu ipi ham tile, min kijih jousa HT koi ding, ti khat hi ana um ahi. Chu Haokip tia sem ahi. HT Lamngam, HT Songam, na, HT Kaikholal, HT Semkholun kiti ho, HT Pakang kiti ho. HT lah lah chu achaina chu HT Thongkhokai kei achaina kei. Kei a pat na hi koima cha HT jah kit lou ahi. Chu HT chi dan ahin. Ahe khalou hon ihet khalou jeh uva chu akel a chu Haokip iti kit u le chun double achi a chu, chu kan kisu ding uva chu kan sei in tin. Chule athusim ni kijihna hin, ama hi private school ana pan hi, private, athusim hi atam behseh na hile, abeh beh a ana kijih ahin, aban gop khom tauvin ahile. Private teacher a apanna ho chu achom a kijih ahin, government teacher a apanna chu achom a kijih ahin, tuhin akijih mat tan. Hiche lai a chun, hijeh a kapa Mang in asei le, jih dinga kagel, kei a student kahi tin kahe ati chu kan correction kan bol nom in. Private school a na atohna ahin. Lekha sim ngailu tah ahi jeh in 1961 to 62 sungin Makot ME School Ukhrul a private oja in ana pang e. 1963 to 1964 kiti pa hi. 1963 to 1966 in hi ding ahi, 66 hi ding ahi. Chu correction kan bol tin, Kasung LP School a ana pang e, ati ding ahin. Chule 1967 in Ukhrul District Mathiang JB School a ana pang e, iti dan ahi. Lai chu kum chomkhat chu kijih khel kha ahi chun, pate ho khat in correction in bol ding ati chun, chu kan bol hin tin. Chule, ama hiche kum 7 tabang hi private school oja ana pang lele, ana pang ahin mi hon. Lekha them ti dan a chu akou lele uva. Hitia chu school ana phu uva, hitia chu private ana tong, ana toh lele ahin. Hiche pa chu government in ana ben ahile, ama chu oja dinga dei ana um khat hitan tin. Hiche chun October tarik 1, 1970 chun appointment ana pe tan ahi. Hiche hi kahet khel ham kati ahin, Education Department noi katin, hiche lai a chu Education council ham, chom chom a um lou hen ti ham ka poi in. Education a, ana pang hita jongle. Khonung chun, District Council noiya ana um tan, athi chan geiya hi District Council noiya ana um ahi. Chuchu hin, District Council noiya oja khat kiti chu, ama district sung bou bou sung sese a chu transfer and posting chi thei ahin, ahin district dang a hi posting achi thei lou mong mong ahi, dan in aphal lou ahi. Ahile, 1982 vel, 81, 82, 83 in nam boina, Naga ho toh hung boi tauvin ahile. Mateng ka chenna jong chu khat khat in ka kithe doh, ka kithe doh, ka kithe doh uvin ahile. Ama chu oja jeh in, ama hi chedoh thei lou be ding, achaina um ding dan in aum tan. Hiche phat chun alhase ka koma, "Kanao, kei hiche phat thi teitei ding neibol u ahitai. Ipi, ikilou chom dam?" kati le, "Transfer neibol pi," ati. A transfer chu District Council noiya kibol thei lou ahi. Department dang chu hile, gam nam boi jeh a chu transfer thei hi, mi thei hi, District Council chu thei lou ahi, ati. Kati na le. Anom hi pen, chu ani thi dan sa hi pen, ati ti jeng na le. Kei jong chun, Hill Commissioner koma kache in, atachan kasei in, District Council hi kitransfer thei lou ahin, ahivanga ithi sanga chu, mihem huhna dinga chu transfer bol ngai e, ti chu hatah in ka taovin ahile. Anom hi pen kata, kasei sei le, ajo jona chun, kapansahna dingin Minister ho, MLA ho lekha hin jihsah, achun phat ding ahi ati. Chuphat na chu MLA, Minister aum jouse koma chu kache a, recommendation hi abon a kalah a, li he nga ham hi kasuhtoh a kapu. Kati tamtah ve, tamtah ve ati. Chuphat hi ada cham lou beh ahi. Churachandpur langa hi kahin chonlut ahi. Hiche a hi apa, akipah ahin ama hi. Athusim jihna chu ajaosah kha ding kati le, ajaosah poi. Ahin, akipana pa chu tun jong kagel in, kanu toh hin, Saipikhuh kha ipi hon in, akipah kei hon in. Hiche chu ama dinga a activities khatna ahi kit e, ti jong chu kahin seidoh nom in tin. Chule, ama hi mipha tah ahi, kapa hi. Eiloi chun, Phungtha um lai u chun, kapun Phungtha um lai asei tauvin. Phungtha um lai u chun khat hi kei Mateng a pat in Phungtha kaga che. Go ha ju, aju sa ching go ju lai hi le kilom ahi. Dam in, chapang ho toh hin, tapkong hi ka um kim uva, va chu dam a mei ka keu u ahi. Chulai hi ama hi lensem a che dan ahin, ahung lhun a hi jul deh, lhop deh ahung lhung ahi. Lhung lai a chu tin vah le le, vah le le, ipi bol ja ke, i lhei doh pum ding kati ahi. Ama hin, chuti ive, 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 ajona chu ipi siam tale. Kingailutna um hi be, ati. Umna chu kei chu tona ko ti dan u hi. Mi a jong dap sa hi. Ko lou be pha ba chu kingailutna um hi be, ati. Hichu chu anu han na kei asei ta. Eiloi kile, hin tang, pot tang. Kiti ding na kino di chu chate chu. Ama chu achate ta no ding chu ahi poi. Achate kul tah a be kol, be sui ahi jeh chun. Achate hong ha bon in alang behseh ahi poi. Chu jouse hi ama phat a jal ama hin ana jil til peh ahi ti hi kasei doh nom kei. Chule, ama aphatna gu keu hilouvin, ama hi lhagao mi ahi, chuvang asei tan, 1982 a Pastor Hemon koma crusade abol a, abolna a kona pengthah ni a pat a hi, ja a chet jong angah ahi. Chule, lungmong mong mong jong angah ahi, abon chet a hi angah chu athi chan geiya thengsel a hi, hinkho theng hi amuto kei ahi. Hichun houbung tah ahin, ache chena hin, houbung lamkai i hel tham tham in apang pang, apang pang jeng in tuni chan gei in. Mi phatah ahin, ama tabang, pasal pha hi tam behseh lou dingin kagel in. Hichun kapa vangin, kapa chan jeng in. Ipi ham khat chun, ipi a ngaito khat ham, Thenglun koma, khanglhah nei bolpi ding ahi ti. Thenglun ahung sei, kei chun, ipi khanglhah kisei ham, kathei tou ahi, kata, kadon behseh lou ahi. Chun Thenglun in, insung mite hon, khanglhah jong ana kibolpi sa ahitan ahi. Chule, ama hi, ipi hung lhung ding ham hitia hi, hiti ding hi, khati ding hi ti jong, ahinkho hi ama thei toh kilou ahi. Pathen geldoh jinga, Pathen hejing puma hi hinkho manga ana che toto ahi jeh chun, nat genthei jong hi athoh lou ahi. Chule ahinkho jong hi, kapa hi, mi vangphatah, mi nomsatah ahi. Natoh genthei kiti mong mong a thei kha behseh in kahepon ahi. Kum thah laiya chu, kanu jal a chu atoh le hin tin, adang a hi natoh behseh lou ahi. Nomsatah hung toh umpi, hung toh umpi a Pathen phatah a houva, hinkho theng amana, mi ho phapha khel a discipline phatah cha maintain abol a, hung toh hung, hung toh hung, hung toh hung ahi. Hichun Pathen in alungset in, jan lhah jong chun kachan topiu chun, kei chun athi kon, athi dinga chu kaginchat jeh a chu, kache doh nom talou, katoh den ahi. Hichea chu, kavet nom lou chu, alaicha kavet nom lou ahi. Hiche chu, kimu khat in tata chu, hilanga hi, kikhin kam kahi. Ahivang ama hin laicha jong abol lou chu. Ahai chu, ol, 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 ol a hita hi, khisu, khisu, khisu a, mang jel jing ahi. Laicha kiti mong mong bol lou ahi. Hiche kangaito na le. Athi dan jong hi, alhagao hinkho jong nomsatah in, kipah tah a um ding, hi dingin kaginchat in, Pathen in thi chan geiya mi genthei hahsa atohsah lou ahi ti hi, kamu in, kapa jal in, kapa Pathen chu thangvahna kahin pe ahi. Thu tamtah sei ding um intin hijongle, hichan in hin chai inge katin, program chu kihom ahi ta dia chu correction chu themkhat mi kibol thei uva, in het thei u le tia chu print nai phat na chu adih phat chu sei aphai ta chu chomcha khat kan sei intin sei le ma le nai le. Leiset chung hinkho hi twi mei tabang ahi, Bible in seipeh uva ahitai. Hijongle, i kiop khom uva, hinkho i manpi uva, leiset a kilungset to achaina hi, tuni i kivui diu hi, oi pu Tongkhai hi achaina ahitai. Kilungset tah a i man diu hi, thil phatah ahi. Pathen in eibolpeh phat hi seiya sei jou lou ahi, kilaina jongle upai umlou. Ahin, kei jong phat tamtah khat kalung nom ahi. Ama hi leiset a mi genthei tah ahin, mi hesoh tah ahin, lungtheng tah ahin, Pathen la jong kipe mi ana hi. Ama hi keima phungtha haosa kana pan ahin, ka haosa pet chun ama hungin, school a soh kihot phat hin 1970, 1980, 71, 72 chun ama hi kavet le, lekha sim pen jong ahin, chule mi ngailu pen jong ahin, khosem thei jong ahi ti kei kangailu in. Lekha sim pen ahi jeh chun, kangailut jeh chun phungtha oiyan kapansah in. Hitia chu hinkho kana man u hin ama hi khosung sem le houbung sem a kipe tah mi ana hi. Mi lungtheng tah ahi. Alungtheng lou lou chu hitia eikoma sei ahi. Hijeh chun kei jong oiya kana hin, kei jong private ahi jeh chun oiya kana pangin. Interview ahung hah phat in, interview a hin, ama hi recommend koi na eipeh nam te, AI hon recommend bolpeh, oi pu Tongkhai kati bol ka recommend e. Ama hi thokhai ahin, lekha la teng thokhai ahin, Upa Lem naopa Thang, ipi ham chepa jong chu ahin, adang dang jong tamtah kichu nei. Ahin kei le ama chu Pathen lungset in. Ken recommend kabol jeh chu ham ahilou le, Pathen alungset jeh ham. Ephone a chun, ephone kahung hon in, kilungset tah in hinkho kana mang u ahi. Ama koma hin dan kasei doh poi. Koi na eipeh ham, khosung mi haosa nahi, nangma thu thu ahi ti, AI hon dong nei. Kei oi pu Tongkhai hi kadei sa nei. Ama hi lekha sim pen, mi jong mi pha pen, mi lungdon lungset thei soh pen, mi genthei khoto pen ama ahi tin. Ama hi kana tun e. Hijeh chun kagel a kahi le, jan hi chun apeng peng in nam hin phai e ti jan hin kahung lung tapon. Kei jong chun atahsa hi kimu hen lang kilha le kati ahi. Imacha kaha kathei lou vangin. Ama toh oi Pu Dousei Lamkhoyang kiti ho loi ma ko langa chu. Keiho hi oi a kana pen uva hi. Imacha kathei lou vang chun Pathen in eilungset in. Leiset khang hi, anu apa lungto le, api apu lungto le, anu apa lunglhaina kisa ho hi vang chang e. Themsel ima lekha kathei lou vang chun, kapa genthei tan haosa na pangin, avang le kei kahaosa ti chun, haosa kahi vang a chu oi ho koma, ei ho kom, director ho koma ken kanei nei kakisei te. Ijeh kasei le nangma nakila tante ila, imo la oi ti. Hijeh chun director in keima appoint bol uvin. Hiva chu nakai khom kai hon. Minu mipa lunglhaina ding le. Phatah a kilungtona mi chamna bol te ho hi. Leiset chunga vang a chang e ti jong hi. Mipi lah a kasei nom e. Hijeh chun kilungset to a khankho bol a. Lungthim lainatpi to a. Kilungset to hi. Aphat a pha hi. Chapa tong lou in kalhasetna kasei lou nge. Secretary le Jamthang in hen, mati la khen Jamthang in hen, chapa chu kahe son genthei thang tah kamu ne. Kei vang in kalungthim in, Haokip chi uvin Haokip nu sunga, eima le eima kilungset vai tai tai hi am. Jamthang hi ti ahi, nahin konong, holu da kana pai hi. Ti asei kai vang in tukin kalung amang pu ne. Thokhaina la poi. Ibona thokhaina la ham ti, na ho ka la ken va kahen de ka. La khen ti che nai ve. Tongkhai chu mi pha hin mi ching ahin lekha them e. Tai chu kha sanga chu Pu Tongkhai kadei le. Kadei le le chu ama in secretary na pha chu kum khat ham kaboi in. President transfer kang kibol ol bol komang in. Lamka langa ni pon ibol doh pen. Songpia school ol oyan kana pang in. Hia tu in ko kemang ahin. Ama hi mi lungthim tah hin houbung sung jong secretary a kipen sa a khosung na sema. Mi ngailu tah, mi sutheng tah, ama mi chonpha tah, mi ha lungset kidong. Kei sanga chu Pu Tongkhai chu oi ahi tauvin. Gam mi, mi chu mi jo tah sana khosung min jong. Kingailut pi la tamtah kinei, Lhailam le Pu Tongkhai. Tuin kavetna kai le, pha le kitol, kitol jeng tan. Leiset khang hi sot talou ding kahi tam. Kei jong, mi genthei tah kahi, mi hesoh tah kahi. Oi Pu Tongkhai sangin katah dem, bul tah kai hon dem kahi. Kei jong kalhasam cheh cheh tan, imacha kabol jong tapon, kasei jong tapon. Ahivang la kangailut sopi. Tongkhai, oi Pu Dousei, oi Pu Lamkhoyang, oi Pu Otthang, hiche loi sese hin kangailut soh kei ahi. Hijeh chun lhang khat mol khat na o Pu gam Naga gam a nakim jeh a, genthei na kithoh khom a hin khom mangin, Lamka gam a kahung jong hi, oi Pu Pakang thi jou a, vanteh ni lhasa uva, kajinu la kachang lhon lou a, kum li kum nga, Lamka langa guhthim a, songpeh a kache le. Genthei tah in kho kimang e, kasopi teu. Hiche achaina hi jeh a, kei jong imacha thei hih jongle, imacha kithopi jou hih jongle, khat khat peh alung beh among e, kalaina a kaum e. Kasopi kangailut, oi Pu Tongkhai hi Lhailam. Lungset um tah hin kho kaman man le. Genthei tah kaman khompi ahin, kakhosung kaposa, thusei lasa kapansa, houbung kitoh mo jong, khosung kitoh mo jong, ama koma kasol a, kaseisa a, aman tamna jouse abol e. Khosung vaipo ama nahin, kangailut nasang behseh. Tan ta hung kahi, kipa min tuni jong, Pathen in aphat le tu a, atuhsa. Kei athei lou Pathen gam tuhsa ahi jeh chu, athi jeh chu. Leiset chunga hita kilhah kiti chu. Alen pen tah le, ahoi pen tah leiset chu kingailutna ahi. Pathen in eisol hih jongle keima kache ding ahi, ta Pathen in gam toh kilhot a keima hung kahi. Kingailut a, phatah a i vei sel diu. Hoitah a suhtoh chet diu, houbung in jong phatah a lhah diu. Khosung min jong acha a, a lungset jong ngailut nei tah a lhah diu. Nakoma kahin tim nom e, keima kasei nom chan chu tante. Seikhel a man ngaidam veu, kakipah e Pathen min. Mu hile Pastor Seiginmang Haokip, Pastor Christian Fellowship Church hung hinte. Tuin kivopsahna taona mang dingin Pa Jammang, Vice Chairman, Executive Committee kahin kou e. Ngailutna le lungsetna dimset hingjing Pathen. Kalennau leiset kholjin kahiuvin, kakholjin nau adeh in kapau kapu Tongkhai in kum 85 jen hinkho ho ana manga. Tunia houbung mipite, a insung mi loi le pai ngailu chang idalhah uvin. Kihon bol thei kanei tapouvin, kangailu uvin hijongle, nathutep gui lhunna ahijeh in, hiche program ina kona, lamchan geiya vuilim ding program ho Kanusemna hoa hin, O Pathen nangma hung kichoi in lang, kalah uva nangma hung lah a, kabol katoh jouse naloupina jou dingin, nakhut a hin pelou in hatchungnung Pakai Jesu min in kathum uvin ahi. Amen. In neite phat ati tauve. Ahi chu, tulai hi vangset hamsetna jong tamtah aum in. Ahivangin hiche lah a hin, tuni a kapau chungchang a, mi hilapi hi nang kikhop mo pa. Ei ngailut dan ho le, ei hon thon ho hi ka ngaitu le, ka kipah behseh in Pathen ka thangvah ahi. Ajeh chu keiho hi, ima jouse a hin keini ka lhasam hon. Mi kikhopna kikhom jou lou, mi na jong tong jou lou ka lhasam. Ahivangin ken ka pao jeh ahi. Eini vang, ipi ham kipana hihen lang, vangsetna hijongle, koima chan i-up nom ham ponte kati. Ama hin Pathen thilbol bol hina atah ati. Tuni hin ka ngaito a kaile, ka pao kamchom hi alhung e kati nom. Ka pao hi atah tah a sei dingin, mi vangpha tah ahi. Mi hampha tah ahi. Ama hi ima jouse hi apoh iran athei ti ding ahi. Adonse lou mong mong ahi, iti ham. Ima jouse hi agel doh pet ji. Ahivangin kei hin ka puna ji. Ahivangin la, ama thu in ka che ji hon e. Tuni chan gei hin akilom tah, akiti le, numei joh hi kithi masa hen lang, tuni nikho tah jong hin. Ka pao hin kei chung chung hi, hita hi. Kina lah hile, iti ka kipah tah bep seu ding ham. Ahivangin ama hi, iti ama la keu si hi, thi ding le ve sei, asei hi. Kei hin alou lou na ahi, tah jong tahsan lou kahi ta, asei behseh na. Sei hap le le kati. Abang le, chithi khel la ti, koi jong maset ta ham. Kei jong ka nom poi, kati. Ahile, abang le, lhanmol ga chang hite, ati. Ahi ti lang thung ngen, chi hen hen, houlim abol, abol hi. Ka gel a kaile ama hi, ahi ti ding hi. Alunglhai na thei khat ni ta ding ham ti hi. Ka gel doh in. Ka kingaito a kaile, mi lungsetna ho, mi ngailutna ho hi. Amen ti a, iti kile, ken iti ka pe lou ding ham. Chujongle ka pao vang khat me khat min sin. Tu chung hin, leipah po nia thu suna hi kipe na hi. Akipe na pe chun ama hi ngoi deh hi ngai ta. En jong kitham mun lou. Ka tute ho chu mi tabang a kitho lou le hithei lou ata. Atute ho in jong angailu mama in, angailu mama in. Ajun aso chan gei in adom uvin, ajun athahsah uvin. Doctor la jong apo ding a kipu uvin, apo uvin, doctor la kipu uvin. Doctor sunga ka um uvin jong ama hi. Atute ho hi ni thum le jan thum hi aum sunsun chu, akhon u hi um thim thei lou ahi. Ameh meh jeng u, ajun aso jongle athahsah u hita chu. Aman anopsahna ding popo chu ahile ta. Jan jongle hah khovah kei kei a, hinkho amen ho hi ka ngaito le ka pao hi avangpha lheh jengin Pathen ka thangvah ahi. Hijeh hin tuni nikho a jong hi mi hi apisah le lhanga ngailutna jal a kialman sun uva, gamla tahtah a jong nahung pon uva, nailam tah a hihen lang gamla tah a hijong, ka pao ngailutna jal a kialson ho chu jouse a jong hi achang cheh in Pathen in phattheina boh uvin tin, chule ama jong hi, inja pao sei ho thusei ma bang e. Thu hi asei ko te tu hi hen. Kei hin ahipoi thu hi. Tulai hin dan le, bulai hin dan le kibang tapoi. Na kama apha pha susah in la hin len na ngailu thei ponte kati le. Ama hi anom poi. Thu tahtah sei ding ahi, ahi, sei ding ahi, ati. Thi le hin ho jong hi ama hin, ima ding chang ati lou hi. Ahi chu, tin na lal koma solchah jong ahi. Thilse le, thilse le. Khat tah in check hin bol le, khet dinga chu, ana ho dinga chu kihul lou jong um. Ahi, hitabang mi khat chu ahi. Ama jong chu, tuchung nge lung jong hin, ham thei hen lang aloi apai hon. Iti na kigel lang ti hen lang le, aseidoh le jong hin, athilhing kai ta, ti. Hiti imacha kicha lou hel chu ahi ti ne. Alung hi ahop ma hop ata ata ahi. Chutile, ama lungkem thu kan sei in, kum tamtah pi hi kahung kicheng hon tan, le keini hi, kilungto tah in hinkho kahin mang hon in, chutin 82 kum a hin, lhagao a hin, lhagao kan kihoudoh hon tan, hiche chun, kapa hin, aphetna tah, aphet kan seidoh le hin. Kei hi January le, kei hi December le January kikah a hi, pengthahna kakimu ahi ta. Ahile kei hin, o, Pathen mite hin ja ho jong achep lou ding ahi ta, kati. Kale lha jing in ahile. Aman jong, pengthah jong neilou, i jong neilou. Ken kale lha jing chun aman jong angol da pe. Kagel a kai le. Nasa kasa thou le. Hiche a jong hi, ingailutna ho hi kangailu le. Kakipah behseh. Hiche hi Pathen a kon ahi jeh in, Pathen kathangvah in. Chujongle, Matijang a kahung lhun hon jong chu, keini hi Pathen thua kakikop hon, jan le hoitah in katao hon. Ahipoi, houbung ho hi, iti ding tam ti. Taona kamang jeng hon. Ahile, tuti hin Pathen phatsah khen hita. Houbung ho, kulsep lau te, anti tauvin. Hiche chun kapa hi, akipetdoh in. Oi pu Seiboi ho aga kouvin, oi pu Paohen ho hi aga kouvin. Keini chu, in a kalhunsah hon in. Ajen le ding kabol hon in, hiti chun kabol hon in. Ahile, Pathen thu hi themcha khat ahung. Ama seina a chun. Pathen a hi ikibulphu popo le, adan dan a um ati. Ahi mong mong ahi. Jan jongle kilungto tah a, nungah gollhang kidei kabang hon ahi. Ajeh chu, kasuhmil thei lou ahi. Kakichenpi lai hon a, Pathen kamu masang hon a chu, kijachat kei kahon. Ahivangin Pathen kanei hon phat in, nilhah jongle la kasabom hon in, katao khom hon in, hitia chu gol khat koma na kakikop kop hon le. Hiche hi tunung sanga hi kageldoh in le. Kathoh lou ding hinam ti hi. Kakigel le kalung akham. Ahivangin Pathen thu thu ahi. Pathen in hatna eipen tin, thohhat theina eipen tin, gelkhen theina eipen tin tu. Kakilhen lou poi. Ama hi anom gama che ahitan, Pathen kom lhung ding ahitan, tua hi kasopite ho, kathusei jong chomhen ho hin imacha kaseidoh thei hih in. Nupate ho koma chang khat lele, chang ni lele kasei nom in ahi. Nupa kiti hi, tipum khat iti in ahi. Hiche banga chu, jingkah le an ineh u hi kikhenna ahitan, nilhah le an ineh u hi, kigopna ahi. Keini jong chu, aneh ni chun, jingkah chun thakhat in an kong um khom hon hile, kakisih ding dan chu ati tia jing ahi. Chuti jongle, lunghimo tabang, ahilou le, lungdammo tabang, ina ho kha in la hin. Iti kakisih ta le ta. Kakihouna hon atemna chu, kei hi bench chunga kadammo in kalup le, ama jong tomlai khun alum. Chuche nang kithoudoh in kei lupna chun ahung lum. Kei chomkhat hung lum nge o, atin he e kati. Ahita chu kipan le hiche chu angah an ahitan ahi. Hichan ahin vanga chu kihou theina umlou ahitan. Nu le ma le kisihna lou beh ding ahi. Hinkho inei pet tah ahi, insung mite ho toh hin. Icham del a hinkho mana. Ajinun jong ajipa dih ma, ajipan jong ajinu dih ma. Hoitah a, ihin lai sung sia, kingailu tah a um a, ithi phat le, hoitah a kilhah ding chu. Pathen dei jong ahin, eiho dinga jong inchen lupna ahi e ti hi kasei jong nom in tua hi kapau hi, jan lha, jan jingkah in jong ngaidam kakithum tah e. Ken kathem kei ti jong na, nalungdei lou kasei kha in tin, kabol kha in tin ti. Themkhat nahe he te tun tang kam ngaidam kakithum. Hiti chun hinkho kamang. Tua hi kangaito a kahe le, lhagao lama jong kalhahsam ding, tahsa lam dol a jong kangaito phat le, mihing akihi jeh in, ilungthom ho na hi tampi hung um ngai ta jeh in, nahon jong taona in, in hu hah uvin lang, in taopi hah uvin ti hi, kasei doh nom ahi in, chujongle ama hin, apohnen nen ho kahin sei ding ahi bou, kasei lou bou ahi ta. Le jong hi, phat chomcha natoh chun ama hi akipah jin, la jong abol doh e, phone a ilha uvin, maicham sem in asa, hilai a kipah ahin, ahung kheh phat chun ama jong aju leh jing, kho thei hi e, ahile tua hi, iti kum chanpi hi, apu la doh ahi ta. Hijongle tua hi, jam abol lou hi. Kitheidoh loi loi le pha ding ati jin. Tarik bu a hun temin aji jin. Chuche kit le, kamin sei ahin, Thangpinlun ahin, Thangthang ahin, amaho hin. Jam abol ho hi. Pass le, pass lou tang ti hi. Alunga hi. Cheng jing kei ahi. Hiche hi phodoh hen lang thi ngai jongle thi le. Ama jong ahinkho nom ding, atute ho jong ahinkho nom ding ahin. Koi nasatah ile, ipohsah uve ti hi kahin seidoh nom e. Nabonchauva chunga kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Kanu in asei chu, insung khankho dan ho asei hin tin. Kei hin kahin sei kit ding ahile, ka insung u hi hoiya hung kon ham, ahilouleh hoilai te chu kahi uvem ti hi, mihon kihetchen thei ding uva hi, kathi ni beh kisei doh ding ahi ti hin na. Hi, kei u hi, kei hi kapa Tongkhai, apa neopa chapa cha kahi. Hichun, kei dinga kapa hi, Pa Tongkhai hi, kapa neo ahi. Chu keima hung, kahin kiseina hin tin. Keiho hi Haokip lah a hi Phaisah te kahi. Phaisah na kon hin kahung ki inchun kit uvin. Matiang te akiti. Matiang te a kon hin khu ahung lhin phat hin anaote ho hi ahin inchun kit uvin da. Chuphat pute chun ahin inchun chun, Lakhan te kahung kiti ve. Akhu, kachu nau khu a chu hung kimin bol kei. Hichun ahung kinchun pa chu Pu Onlim akiti. Pu Onlim chun cha ahin nei. A generation chu kasei ding, adang kahin sei talou ding ahi. Pu Onlim chun cha ahin nei chun Pu Chungtong akiti. Pu Chungtong in cha ahin nei chun Pu Limot. Pu Limot akiti. Hiche chu upa bou khat na kahin sei hin tin. Pu Limot in cha ahin nei chun, achapa, ama cha lah a, aneopen pa chu tua tunia umlou Pa Tongkhai ahi. Hiche Pa Tongkhai dinga, a generation anoiya hung hi ding chu, Inpi la nunglut kit leu hen, U Jangkhopao hung hi ding. Hichun U Jangkhopao chun chapa anei kit chun Thangminlen ahin, Thangminlen in chapa anei kit chun Paominthang, Stephen, veng sung in Stephen ti jeh a chu amin kan hei ti chu hin Paominthang ahi. Inpi a kona ka kikhai lhah hi nau hi khang sagi ahin. Tuna i huidoh diu pau hi, achunga pat a hung sim le ama hi alina ahi. Anoi langa pat a i tou sim kit le alina ahi. Ama hi ka insung uva dinga hi alaitah, khang alaitah ahin. Keiho ding hin, tuni hi keiho ding hin thum hong. Mi jouse ding thum hong na tah jongle, keiho ding hin generation khat kichai ni nikho ahin. Tua hi, aban hi keiho hi, iti le thil ham ta nin vet kei mai thei u ahin. Hijeh chun ka pate ho hi, tuna hi achaina ahitai ti chu, ka khanggui u kan sutna hi chu hin tin, tuna ban in bepa hihen lang, chukit le, hichea, bepa jou leng keiho pha hung kipe kit uvin katin sot ding ham, chomcha vang hung seisah ing katin. Pa Tongkhai asopinu chapa hi, ahung in houlim phat nei pe tete uvin ati jeh chun, insung lang sah a konin, hichu bepan ahoulim phat le, ama chu hin sol lut kit ing kati, chomcha chai na. Kipa umin, tunia Pulro nikho, lunghem nikho hite ang le. Sa le lhanga u le nao, u le paite ho. Insunga ka bepa ngailutna jal le, pohnatna jal a, natoh ding, natham ding ho jouse nan dalha uva. Nahung thei jeh uvin nachung cheh uva ka kipah in, ka kipana vetsahna in, ka jet lama salam kan bol in ahi. Tuni hin, ka bepa hi, aphatna le aphatna lou jong, ka naopan jong seitan, oi pu le sin jong seitan, chule pale nin jong seitan. Ahin tunia hi ken ka sei ding chu, thil dang ahi tapon, tunia keiho bepa a ka dindoh hi, miho hi nalung u dong mai thei ahi. Hijeh chun keini kibe dan themcha kan seidoh nom e. Keini hi isei ma bang un oi pu Tongkhai hi mipha ahi. Hijeh chun Pathen he ahi. Ahinkhoa hi mi toh akinai ti hi kum tampi ana kicheng in mi toh akinai na ka he hi. Aji toh akinai in aji avo e ti jong kikha lou ahi. Hijeh chun, Pathen he kiti hi chihna bulpi ahi tia Bible asei ma uva chu. Amani hin Pathen ana het lhon jeh in, insunga kinahna kiboina, achate avona, apen lui lui jong hi kihe lou ahi. Hichun phungthah gam a kana cheng bou uvin. Hiche a pen chun amasa hon asei tan, Matthew a transfer ana kibol in, Matthew a hin ana che acheng in. Kei jong hi mi genthei kahi bouvin gamtin a hin, ka vah le le, ka kichao le le in, genthei le hahsat jeh a chun. Hichun, Matthew a hin, hilang Moirang sah lang in ka cheng in, chua kon chun, ka hung nung in Loni a ka cheng in. Loni a ka chen na in, amaho jal a dinga ka sei ahipoi. Palet te ho hin, jan kani dalha uvin. Le jingkah in ka hung kitho lou le koima cha um tapon. Hiche a cheng khom chu, Tinthang te, Pa Junkam, Ngamkhokai te, keiho se dalha u ahi. Ahile chuphat chun keiho jong Tangkhul ho ten kum khat hi ka cheng bou u. Amaho ache lou jou jou uva Tangkhul ho hung kitol lut nai ta. Tangkhul ho toh chun hiti chun chomkhat ka cheng uvin. Akho ve hin, kapa jong kami mate a ngai jeng in. U Thanglena chu akikeh vangin, ichan gei ham khat na kikeh he gil lou lai. Ahile, pa jong kamin, nao hung in lang, mate a ngen cheng khom tate. Ajeh chu tutua hoilang nasuh dam ati. Kei jong mate a nga, hiche chun pa jong kam sei dungjui chun mate a nga kachen mate a nga kacheng in. Ahile kagolpa Thonglun hi ma Hengjang lang a jon in. Keiho Amchang lang chu kakithe thang tauve. Ahile chuphat chun mate a nga hin kacheng ahile. Amate a nga kho jong hi amang kigo tabang, a u anaovin, U Thanglena u anaovin tampi ana dalha ta chu. Hiche phat in U Thanglena angam, nei dalha lou ding, igenthei na, igenthei cheh bom man ding, inopsah na, inopsah hon ding ahi. Kasopi hon nei dalha na kah nang nei dalha lou ding tin. Kacheng in ahile, hiche phat in, oi Pu Tongkhai hin. Ai poi e ngam, amin be ni su ke eini kibe ding ahi ati. Mate a nga gampi a ni kibe kahon tan, kakibe hon in ati chun, kahung um hon ahile kum ni ham kum thum ham pha kaum khom hon in, ama lam kalam hin, ahung leng lha tan, agom lam a sei ding chun. Ahile chuphat na chu, akum 10 jou val peh hi ding ahitan, chuchun kei kahung kum lhan, hichea Molhoi a hin kacheng in. Hichea Molhoi a kachen na hin, nikhat kholai leng in kahile, Olhei lam a hin, cha kala u, ibepa hung in, cha idon khom diu, ikitha ho diu ve ati. Ahi ti chun hotel a cha kala in, kabe tunia pen a ikitha be ding ahi. Kum hi a ni be kana met lou lai hi ati nahile. Ahi ti chun kahung kibe hon in ahile. Hichun, hita hi kana kibe hon dan chu alungdong jong nam ding jeh uva chu kana sei. Hichu keini kibe na hi kum 20 val lang ahitai ti chu kana phondoh ahi. Hichun, oi Pu Tongkhai hi, adih beh a sei dingin, kangailu mama jengin. Tuchung ahung dammo jong hin, in phone jing u, kaphondoh thei pouve ati uvin. Ahile iti dan a chu iphondoh thei lou ham ti chu kalung adong lheh jengin. Ahile chuphat in jan hi jingkal hin, kagolpa Thonglun in Lhingnei ahin phone in. Kagolpa Thonglun in aphone uva Lhingnei ahin phone sah u. Hichea kona chu kakijah man hon a, jan hi jingkal a chu ana kumlha kahon in. Hichun kangaito a kahile, tunia kabepan eidalhah na hi, seithem lou hijongleng, kalhasetna ho le ka-itna ho hi, seilou ding kanom poi, ama hi alen toh kikop thei, aneo toh kikop thei, numei toh kikop thei hitobang mi chu ahi. Hichun jan le jong kajan touvin ahile, ajeh chu ahai dan, aum dan ho hi, vet ngam chi ahipon, ahivangin ama hi, mi kithensah ahin. Jan la jing a chu, atol lu ahin sutheng u le, hichea chu hung ngai nom, hung ngai nom a ten ahin. Hiche chu kangailutna le kapohnatna ho hi kangaito a kahile, tunia hi kabepa toh kikhen kahitai ti chu, ngailutna le pohnatna tampi kisei jongle, kahin seidoh hiche chu hitin. Abana, tunia hi u le nao akikhom ho jouse chunga avel vel in kakipah in, tuni hin inneite lang hi, akihahsat nai le kosa hangtang jong kibol jou pon. Hia chu, kulai ho ding chun, genlou kha akithat in. Hichun kholgam a u le nao, ahung kelsong ho nahiuvin, chate naote nahiuvin kulai ho jousen, tu hijongle, nehkhom diuve ti jong chu kahin phondoh ahin tin, abana, tuchung hin, pute lang jong, ahung uve ti chu akihen, kikim deh le na jong in palen isei tan. Hichun pute jong, aphat lou thei ding le, phat ho mang thei dinga ahung um ho hi, kipa um le jengin Pathen thangvah in um hen lang. Hichun tulai hin leiset hinkho hi, mi vangpha ihiuvin, mi tampi gamnoi a thi a, kiholmo a, ahilouleh, abang, dammo a, atu acha jong, asin ding umlou a, avui ding umlou, mi tampi pha ahi. Tu chunga kabepa hi, mi vangpha ahin, atute hon jong angailu uvin, achate hon jong angailu uvin. Tu jing tu ana abol dan ho hi, kavet tu chena kahile, apau apu jong hi kipah inte ti hi, katahsan in ahi. Hiche chu hi intin, hichun, kasei ma bangin, ajou lam teng le, pute jong ahungin, amahon jong, sakeng dingin acha khat ahin kouvin. Hichun, keihon jong, pute hi kihetna in, angong chu kagonpeh uvin, nache kon ule, tu chapan napeh diu ahi ti jong chu kahin phondoh ahin tin, tun, achaina tute lang, Thongkhoyam. Tute lang Thongkhoyam te chu phat hin peng katin. Ajeh chu program a amin u ajao lou jeh chu, keiman phat kahin pe lou le phat namu lou ding tah jeh u chun, amaho phat chu hin tin, keima phat hichan chu hin tin, seikhel seival jong nakingai thei u tin, kaseidoh nom hichan chu hitante, kakipah e. Kikhompi ho jouse nabonchauvin Christa min in chibai kahin bol uve. Tuni kipa um tah e. Tuni kipa um tah e ti le, agel thei lou khat tuni tuni tia kipa um tah e ti um tah e. Asei le gam tin te ni ti. Hoi tah e le la, tulai phat hahsat lai ahin. Phat hahsat lai, gal hat lai, tol hat lai, chibai lai, membai lai ahin. Eiho iti thi lou ham kisei thei lou. Na le kom diu a kida da diu ham. Gam ju le va ho di ho tha diu ham ti lou. Ma vang tuna mi jat ngai di chang chang i khop khop uva, ama i um uva, vuilen thei ding a i um jeh in, kipa um jeh in, jouse in, kho pha le phat pha hin pe uva, hatchungnung pa Pathen chu seijou louvin thangvahna kahin pe e. Tuni kasei nom hi arang ahipoi. Lakhan te kiti hi kei dinga chu kapute dihchat chu ahi. Hijeh chun Lakhan a ana cheng khom hi mipa thum ham li ham acheng khom, hiche cheng khom u chu kaneo lai chun kimo chen chen ham ti kana gel in. Tua kagel le amaho sopi cha cheng khom u le kilom in. Ahin amaho lah chun koi chu ahen hi la, koi chu alom hi vam ti vang kahe khen poi. Hiche chu koi koi mi ti la, cheng khom ho chu, Pu Mangyathang khat, anina Pu Paokhoyam, ni, athumna Pu Lima. Hila chun Pu Paokhoyam pa, Pu Andem jong chu aum in, ahin ama chu, amaho, Pu Talai ka, ti jong chu kahe poi. Hiti la kahin seidoh nom chu ahile, tua kipa hi anung se, a kahin suhlhah ding ahi. Pu Mangyathang in tapa ni anei in, hiche chu Pu Tongkholen le Pu Tojathang ahi. Ahin numei ho vang kahe poi. Tun Pu Tongkholen, Pu Tojathang, amani jong athina kichai tai, aum tapoi. Pu Tongjathang in tapa khat anei in, Chasang a khun acheng in Thanglen ati in. Ama khu um in tin adang tapa jat anei in kahe poi, kamu kha tapoi. Ani channa Pu Paokhoyam chate, chuna ti dai ding. Upa Huyam hin, Pu Pakang le Pu Tongkhosei ahin in, atuteng le Nu Nubul thum hi ahin in, aji ati tai. Aji ati pan in, Pu Pakang in ji anei kit in, ahile aji masa toh ahin chu Pu Jamkhothang chu ahi, Pu Momong chu ahi, Haokip veng a chu Komtang a Senting Thong a cheng pa chu. Pa chu ahin in, ama chu va ahi man ji tha anei kit. Pi Veikho toh kana nei kichen le. Hin khu hin, Thangelu le, numei ho te le, Khonem, Lamjaneng, le khat chu koi tam, numei thum ho hi, ahin dan, ahin ahi. Pu Pakang tate ahi ti chu. Tun, tulai jong tun, numei ho chu, mi phung tang nu ahi na, mi phung atang ahi nei na kichai gam ta. Aban kit le, Pu Limot. Pu Limot hi Apau pa, Langkhopau pa, Pu Pen. Aji masa. Aji pa na, Kanu toh kilona. Ane pu he, ana lu he, mi le hung ta ka, kanu toh kilona hung ta ta ni. Ni ti a chu ka pu Tongkhai jong ka, kanu toh kilona hung ta. Ka lung mong a, ka lha mong ti a. Ahin, vei khat chu ka hung in, Pu Taina cha kiom ta, Pu Taina cha kiom tu ta, Pu Taina cha kidom, ya kimana um a. Kum khat le ala sin kidom, kum lhum chan kidom, kum khat. Ni mo no kan ki kun cha ka om mu. Ka loi ni to, ka tapa ka tamo. Ka kun cha ka om mu. He pu, nei thei nei vai va nai boi. Jong le. Na ram le na na kisil te ka ki. Pon khat ka sil in. Ile lam ku pon ve khat ka ve in. Ka ve pi in. Ka pu Tongkhai khu keiho, piam. Saipi khu ka pi ka so hai pi. Keiho mate nam pon ka kan. Keiho nam pon te kan pu le. Na ram sungin. Arap pa la kisil jui jui. Ka tia ka mi. Ma lo ti pa in. Sa sia ni ka to pi. Ka ki. Ka ki. Iti jouvin ka hung kit in. Lai mama hin ka hung kit in, ka kimupi kit in, ka ni. Ka hung le, ama hung poi ati. Ni le la mo, koi na koi mo, hung tam ta ka kimupi kit in la hung. Ahung te, ahung te. Ahung phat in kot bul langa ben lu ko na ta vin. Kei hi koi ka hi ne na mo, he pu ka ti lo. Thongkhojam mati pa chu nahi lou ham o. Enge kai nai kai nai. Ma ti chu ta a ka la kin ti le la mo kan ta chu ka ron khom uvin, puri o chu ka ne khom uvin. Ti chun ka kihoulim mani. Thi le men ding thu ti chu te gam ta ki ta ki ding ta. Ti gam ding ta, nang jong te ta, jong te hoi hoi ta ka ti. Ti bala, ti te li li ta, ka thi ni le, nang ding, ka ko tua nang pan ding, ati chu. Ei ka bila ka kiba. Ka thi ni le nang ding, ka ko tua nang pan ding ahi ka tu. Ei he tu. Ka pan ding a, ka put ding a, ka ti e. Hiti chun ka kivai ha hon in, ka ti kit in. A kel in ka kinung mu hon tapoi. Hitin, hinkho chu akem akem in ama ta jong kei hi apeh lou dan in kaum lou kit tan tai. Tun ti jong kati thei tapon, ana jong poi le tapon, kamin jong poi le se tan. Hiti khom mai te jong kam. Kei bang kai ti la ma ho chu ti da ham ti hi. Ka gel a kai le. Ka pu le bi hi. Ahinla tun ama hi. Tahsa hin ro la chun. Kei mama hen lang kingai mama jong le. Pathen in asem ani kho chu. Kipel le va ngai ta ya. Ti hon ma ta kibol thei le va hi. Lungdamna pen chu, lunglhaina pen chu, jam ti le. Ahinkho lhing sena thi chu. Hiti jong ama kum 90, kum 90 lom lom chu ding hi la, 87, 8 lang hiti lang be hi nga ka ginmo chu. Hilam cha 90 ban lhing nei thei. Hitia hi na hinkho lhing sena hi ngai in, thi ahi in, lunglhai pi a me, tahsa na ro kingaicha le jong le, hiti chan hin chu Pathen phattheiboh chang ahi kati nom e. Hichu Bible a kimu dungjuiyin, Lente hi ahinkho jong kum 70, kum 80 bep ahi, adam thei ta kum 80 na hing la na, ati. Ta ka pu hi ka vet le, kum 80 val na hing. Hichun, hitabang a hinkho leng se ra ti, ka lunglhaipi, ka lungkimpi ahi, ngai vang ka ngai le. Ka neo a pen a hin sin ahi. Ama keiho neo lai in, Tangkhul ho kho sikul a kai in, Kirihang ho kho sikul a kai in. Apu Jangam khu o khu la kai in. Amani sese lekha sim ahi. Pu Mong Mong ta hi. Ahin adang ho a lolhing behseh to hin. Wa ya pen na kam kam ipi ham kata kimu. Ka Pu Mong Mong vang chu alolhing. Pu Mong Mong hi MP jong ana tet. Ma ana pe lou thu ve. Hichan ja bu thik ni. Ahin tun, ka kineppi ho, pasal ho. Khat ta ham ta ko tun. Pu Sunkhoyang chate hi. Pasal hi Pu Jamngam, Pu Jamthong, Jamkhoyang a um. Numei ho hi ahile, Nu Atkhonem, ka pi Mong Mong, Nu Atngai ho a um. Ahi numei ho chu numei ahi. Pasal hi, tua hi ken, Pu Jamthong kidam nalai ham kati le ta, Thanglalun toh ka kihou le. Soi na thi gam ta le. Akichai le na ta, ta he, ipi tam. Lakhan te hi, ka kingapna kei dinga, leiset a dinga, ka hinna bulpi dinga, ka kisonpi le ka kineppi chu khat ta um talou. Tunia ama ki atai na ta. Iti ja chu, ati la ho pasal ja, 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 ti chu kan si chu ahi. Ti chun bu ma chun, wan jam te hi amaho toh thakhat ham, atu ham chu kahepoi. Pu Paokhoyang le Pu Thoukhayang min, amani jong ati doh hon tai. Tai le khan te hi, kan hi sam hi, tapan cha kai vang, mi kana rong, kana rong. Le khan te le Matijang te hi, Phaisat le Tulkun ahi, ati uvin asei. Tachu Matijang te lang khu kamu jongle kalung amon a mo. Lakhan lang te kamu jongle kalung amon a mo. Kaya jong te thei lou, pha jong kakiphat lam thei lou, kalung nam behseh ka, kangai behseh ahi. Hichan a khu in asin uva hin tun. Aman, hetthei lou ta, hetpha lou hi lai ta in mo da va le. Kei bia kakihoulim na ho chu. Avel in vei khat tou ve ong kating kating. Ta ve kakidon khom na kati, kei kilemna kahin ta. Chuti jong um man lou a. Jani jana. Ulanga pala in telephone in bol a. Heu, heu, heu. Quarter leng a he Pu Tongkhai chu um tapoi ati ve. Ken la kin ni kanei in kahung doh teitei. Nang la kagu be nati hon nati. Ate jong telephone thei jong kilou pi. Poimo lou toh, khoja lou toh. Kati le, nang na kalson thei be mo mo nang le. Ka u le Lalboi be ka na ti. Kichana, tuna, apu Tongkhai athi ni, akichai ni ta. Kei kati tete. Alim be ka kamu ding, kati a kahung. Hidan thu kasei kei na la kasei kei na tina ding kahi poi. Kapu lim le mel mu ding deina le ngaina a chu kahung kalson le, hiche va lamkai hon, u Seiphat in pi kipa um tah kaloh ahi. Hijeh chun pute le kante hi kei dinga suhmil lou ahipoi. Tun kapu Sengpu chanu kanu la lam um intin, Pu Sengpu chanu Otngai um intin, achutin le Lamkholing, Lamkhopao nu Lamkholing jong um intin, numei adang dang ho hi kahet jong aumpon. Hijeh chun ken, tua hi, numei ho chu lam ipi mang ta, akinei le ta. Pasal kakineppi ho jouse chu khatcha jong umtou, kichai hel hel chu tuna. Atu last a dinga kahung nana, kei jong kalson kei kikai ding poi. Kei chu an le mi dan mi a chu mai tai. Hitabang dinmun a kaum ding. Kati thei pen a, gari pu ni na kho poi kati a kahung nana hi. Kangai ding tia kahung nana hi. Imacha jong seidoh diu, boldoh diu jong kanei poi, kataona ahi. Chule, Beithai pol langa katin, Tasa la kahung ding pan, Kha Thangam kapu ding pan, kapu Thangbul le kapi Mumong toh, katunu Haling te nupa toh katin, Pu Thathang khu, kiti kabu e. Kaloipa khat aum e, ama chu kiti kabu ta kati hon. Kini bon loi kan ta hon. Ahile, sepai chu hoi la, jat pon, kasam pon, achu la, achu la, do ma vang. Sepai kambal thah li khat kasa, kalet ma kapoi. Hiche chu kan pu in, Lamkholing koma kon ta ka um in, kagolpa kiti kahung pu ahi. Hiche katuna ahi, hiche kambal thah li chu kapen. Kagolpa le kapu Thathang kabol in. Kapu Thangbul hi, kapi Mumong ho kivenga hung lai lai chun, hepi hung la kahung doh lut thei lou ding ahi. Hi, ipi ham pon hoi pon pha jong kanei poi, mang vom sa be hi pon la. Kapu lengkou a ana be, ana bang tete hi. Adam jongle kisil ding mang vom sa cha jongle. Athi jongle katumna hi. Kaphondoh titi ahi kabol u, nei thei nei vai hi jongle. Katia, hitia ahi kabol le. Jamthang khun. Oi, Thangkhoyam, hitia nabol, nabol, nabol le. Alou le diu naha ding ahi, hiti in. Tui le ma sei chu atah bangin. Diu kalah in koima kabol lou tamtah aum tan. Kabol lou lou kum kai khat aum tai. Akibol lou hon jong. Pathen min in eingaidam uvin tin. Akibol ho jong, akibol ho kham kham a. Hitichun Pathen min in eilunglhaipi uvin tin alhagao ho. Le, anunga tah um, chapang ho, chate tute jong hung hi ta chon, eihe talou. Eilou amo kihe talou. Amahon he hijongle, kapute chate ho jouse, abonchan Pathen in phattheiboh hen lang, jakah in chen khosa theina pe hen lang, Pathen langa hatna pe hen lang, Pathen ngailutna lungthim pe hen lang, kilungset kingailutna gao hen lang, Pathen phattheiboh thei in hin pum u hen ti kataona ahi. Kapu Tongkhai jong achate hi koi ham kahepoi. Khat pasal khat khu kamu le. Amin jong kahe ta, chate pasal ijat ham a, numei ijat ham ti jong kahepoi. Ama chate jong Pathen in phattheiboh hen tin, numei hon jong pasal phapha kito uvin tin, pasal hon jong numei phapha kito uvin tin, inchen khosa theina nei uvin tin, Pathen in phattheiboh tauhen, ti hi phat chomcha kahin seidoh chu hitin tin, abul hin chamkim jong vang ahipoi. Akim lou lai, ahing lou lai, akim jongle, seithil seival ama, najah tau khat kaseidoh jongle, Pathen min in kingaidam u hitin, kisei khau chang khat chang ni, kalsonpi thei, jui thei, nit thei um a le, hichu Pathen in bonchauva ding phattheiboh tauhen, kakipah e. Kei jong phat chomcha khat kalo nom in, tuni kapu leiset akholjinna, achaina pena hung lhahpi jouse kajana salam kahin pe. Kei a chu sot lou ding hin seitoh thei, seitoh ding themkhat um ahin, ajeh a kabepa uvin ahin sei chu. Tunia hi kapu thi nia hi, kusa ding chu mi tamtah kibol nom jongle, ei jong kibol nom hen lang, ka u te, ka nao te, dang dang hon bol nom jongle, tuni hi keiho insunga inpipa Khaiminthang te, ka pa Haopu ten abol ding ahin, hiche laiya hin mi jouse chu kikou jou lou ding ahin, jeh a chu veng sunga lamkai, veng sunga department, welfare kahepoi, cemetery kahepoi, authority kahepoi, aban le church langa lamkai, a department a lamkai jouse chu thon louva nei jaopi soh kei diuva katep ahin, chule kei chanpi ho, ka pu tute ho chu ka pu in ahin lai hin, kathi phat le ka kong chu nan dop soh kei diu ahi ti jeh chun, na umna cheh uva chu chun kihet uvin lang, thanmon langa che phat le, adang khat chu ahile, ka pu hi, ka pu chungchang themkhat hin sei ta ding leng chomcha khat hi ding ahin, keiho hi kaneo a pat ama hi lekha sim ni khohsah jeh a chu ka pate ho hi ani chop le amaho hi iti ham kihe talou, success talou jeh a chu keiho hi chop kit u ahin na. Abona, a pension 2005, keiho hi, kei kahin Khaiminthang hin Lamkuni atah sisi hi, achate lah a, atah sisi, numei hen lang pasal jong le jouse hi lekha simsah uva, kei jong hi class 12 chokah, hilai a kaum hin, Khaiminthang chu ahile Delhi lang chokah jong asol uvin, BA, Lamkuni jong chu chuti ma ahin. Hitia chu lekha sim ngailu ahi jeh chun, lekha lang hi akhohsah in, chutabang chun, 2016 a chun MPSC exam kibol le prelim hung kipass tan man uva chu mains na hung pass poupou a le chun MCS na mu poupou a le chun, ipi ham, bong khat kathapi ding ahi ti chu. Chua chu akibol le Pathen lungset jal chu akilolhing in aman jong chu a fulfill in. Hiche hi, hiche jal chun hiche akilolhing uva chu, kei hinkho hi vet a le chun, Pathen koma lunglhai lou tah a umna ding jong hi behseh lou, 50-50 hin kahinkho hi tutan dia hin na. Success jong chun ijui, failure jong chun ijui. Hiche kum a chun ini mu hih leng, kapu hi tuchan dia hi tunia tobang a hi hoitah kajen thei kit lou ding hin. Kum ni chomcha khat Pathen in eimalsom chu Pathen chunga kipa thu kasei. Hiche jal a chu kapu, kapi le kapu hi chomkhat hi themkhat gari jong, mi a tobang a hoi hijongle car ho a chu adammo phat jong chun jan nilhah a hung kipu thei mi a, chule oxygen ho jong la supai jong le kibol thei hin Pathen chunga kipa thu kasei in. Tua hi kei eigel dan tah hile chun tua hi dammo lou ding, adammo ding jongle exam hi kichai henlang, July lang khun dammo henlang hile, ahiloule adammo ding tah jongle, ahi ti ding jongle, tua Sunday, 29 Sunday jou khun dammo le chun, dammo kipan le subject khat bou kabol ding na. Tua hi a crucial junction lai tah hung dammo kit le don lou ding la, ilungnom lou, don ding la ha khat amin. Tu Thursday, tuni Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, doh Sunday a khu exam hi thah tou kit ding tiu hin cha chu katou ding dan ahi. Hicha chu fail pass chu chu chom hita le, sei banga chu kapu hin ka aman adei pen MCS chu adei hin UPSC adong ho chu ahepha hin. Hiche chu ka fulfill hi Pathen jal hin, kapu jong alunglhai in chule, aman akitepna chu fulfill in chule, ipi ham ama lungdei tobanga kachen in, Pathen chunga kipa thu kaphong e ti chu, ti chu kaseidoh nom hi kakipah e. Hitan tin tuin pute phat. Phat masapen pen in tunia, tupau, kagangpau, leiset kholjinna achai ni ahi toh lhon a, sah le langa hung kikhom nu le pa te ho nahiuvin, u le nao. Nabonchauva chunga kipa thu kahin phongin, pute thakhel in, nangho jouse Pathen phatthei naboh hen lang. Tunin kamasanga houlim hin bol ho jouse chun aphatna thu ho, chule ahoina thu, achihna thu ho jouse chu ina seisoh tauvin, chuche chu hin vel sei tapong katin. Tunia hiche lai muna kahung din lona ajeh, chapang cha hijongleng, tuni hiche lai muna pute phat kahin lo thei jeh in Pathen kathangvah in ahi kavel in. Hiche laiya kahung din lona hile, tuni hilai muna idalha pau, kagangpau hi, keiho Silpi sungkong tah, tahbeh chu ana hi in, hijongle phat pasah bep hi, phat pasah bep hi, kei jong chapang cha kana hi jeh chun, kana kiheto pouvin. Hichun phamo kasa le jengin, hijongle, hilai muna ding thei dinga kahung um jeh in, tunia pute hon, Nei hin holdoh jal uvin nachung uva kipa thu kahin sei e. Hilai muna phat hin lu ding hi tahtah chu hile, kapu Boicha ahin, ama hi Kol langa um ahin. Hia chu phat masang jep a chu kei hin, kapu pa hi, ama hin sunmi janmi kahi, kakihe tapoi, hia chun sating hung kiladoh in ati jeh chu kei hin kum ni kum thum masanga chu ama koma hi sating kana kiladoh a. Hijeh chu aman tunia hi phaigam a ama hung thei talou jeh chu ama kin lu dinga chu hin ngense ahi. Chu mipi hetthem thei dinga chapang cha kahi a chu ilungdon diu ahi. Chu kahin hilchen masat hin tin, tunin, hilai muna ipu ipa teu custom dungjuiya, sakeng khai ding ipi ding ho chu kahin bol uvin, chu bepa koma kape tauvin, chung chuna mabana hitabanga custom dungjuiya bol dinga kilom to dia kilom um ahile, kapu chun, masang jep a chu ama operation kibol a hung theilou ahi jeh chu, kahung damdoh teng le keiman hiche kin ho chu hung lu nange tia chu, in hetsah a, ama panmun chu kahin lu ahi ti chu vela ni channa kahin hetsah hin tin, tuni keiho hi Kol lang phai lang mun tina kacheng thang uvin le tuni hiche lai muna, kasilpi sungkon u aum jong chu kana hetphah lou ahi. Kana kijahmat lou jeh chun keiho themmo jong hin tin, ahijongle tunia pat a nung koma teng jongle tute chate ho nahiuvin, bon uva, mabana damlai seh ikihetto diuvin, tute chate ho koma temna kahin nei in, hichun tunung tuban teng jongle, ijakai, nabol natohna chung uva Pathen naboh hen lang, ichan chu hin tin, phat achaina dingin tuni keiho pute langa insung mite hon, pute lang hon tin kati. Keiho sisin, kabol thei kham kham u, pon khuna chu hin nei uving katin. Hichu chu kahin chai teng ule, tunia dinga kei phat chaina chung hitante. Tunin, ka insung mite ho, hung sese chung min lang pon khu diu. Pon khu chai teng le, khatvei lim kilahna nei u tin, cheu teng le, kei phat achaina chung hi ding tan. Tunia, pute kin a jal a seikhel, polkhel, tohkhel um le kingaidam u tin, mabana, isei ma bang uva, bol ding toh ding ho chu, kapu hung dam teng le aman ahin lo ding tante ti chu kahin hetsah in te. Mani hijongle, sa le lhanga u le naoven, kilom tah a eidallut thei jiuvin, Pathen jal ahi jin, Pathen thangvah neipeuvin, District Headquarter Vangkho a cheng authority hon jong, khosung veng sunga thi ni man ni um le, pon lhap khat beh a thi tom ding ti chu kilomna an kinei dungjuiyin, tunin jong authority in, ipau ipu chunga hin bol thei dang ima akinei pon, loi ho secretary pan pon chu hin choi in tin, hiche chu kan khu uva ahile, keiho phat achaina hi ding tai. Program a panglou ho phat kipe lou ding kiti hijongle, tuni nikho a phat aman lou le, phat dang a mang thei talou ahi jeh in, phat khat hin pe kating, Thanggo Kap classmate ho, aloi ho, phat kahin pe e. Amasapen in, Pathen in, adam nalai cheng, kilainat lhu theina dinga eikoi jeh uvin, Pathen thangvahna kahin pen, chuteng le, conduct pa chunga jong kipa thu kahin seiyin, phat eipeh jeh uvin. Keiho hi Tuiphung High School a kona hung kahi uvin, Thanggo Kap, kanaopau, kaloipau, ka student u, Thanggo Kap. Ama apu abeitai ti thu kajah u hin, kalainatpi mama jing uvin, bol thei lah a kinei poi. Hijongle, oja ho jong ahung nom in, headmaster pa jong ahung nom in. Ahinla, amaho, chapang, school kai ahi jeh chun ahung thei pouvin, athalheng, oja thalheng in keima kahung in, chuteng le, aloi ho, mun chom chom a um ahi jeh uvin, ahung thei pouvin, ahung cheng cheng ho jong hung doh uvin lang, kalainat lhu nau, kalunghempi nau vetsahna in hiche pon hi kahin silpeh nom uvin, hijeh chun tuni in aumna lai cheng ho jouse Pathen in umna cheh uva phatthei eiboh peh tahen, kakipah e. Nin aban in achal peh uvitin, houbung te phat hung hi ding ahitan, Program a kijih bang hin Women Department te hung masapen in tin, Missionary Board hung hin tin, aban le Executive Committee ho, aban ban a hung kitol dingin phat kahin pe e. Penin thina nikho hihen lang hijongle hitabanga phat te ho mangtup thei dinga phat pha eipeh uva i Pau Pathen ahi jal in, phat masapen in Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Ka ngaito ahile tuni nikho hi Pa Tongkhai hi adam nalai ding hi mi jousen i deisoh gei u ahin, nute hon jong bolthei sun kati uvin, ka gave uvin, Pathen koma taona kana neipeh uvin, hinlah mihem in adam ding akidei lheh vang chun, eiho sanga chu Pathen in ama koma choldo dinga ana dei ahitah jeh chun, ama damdoh jou talouvin tuni in hinkho mol lemin, hitabang phat te ho hi imang tauvin ahin, tuni hin bolthei imacha jong akinei tapon, ima jouse bolthei Pathen in insunga adam nalai cheng ho hi damna apeh uva, lungmonna lhamonna apeh theina dingin tuni ahung kikhom jouse in i umna mun cheh uva i taona uva ina sumil lou diuvin jong Pakai minin kahin tem kit in ahi. Pa Tongkhai hi ijouvin jong ahin sei tauvin, ahinkho mandan ho jong ahin sei tauvin, ama hi mi kichih ahin, Pathen a dinga lunglut tah a panla jinga, adam pou ahile houin phatecha jon jing mi ahi jeh hin, mipa vetton thei tah ahi jeh in ama chunga jong hin avel vel in kipa thu ina sei jing nalai uvin. Tuni in houbung sunga nute hon jong thi nikho tenga ahile i bolthei sun u tin kihouna ana kinei dungjuiyin dangka 3000 hi nute ho mina kahin pe diu hi intin, boncha in la kidingdoh theilou ding ahi jeh in treasurer nun hin choi intin, insung mite ho nu Lhailam in hung la intin, chuchu keiho nute ho phat hichan chu hung hi dei tai. Phat masapen in, hinkho jouse neipa Pathen thangvahna sangpen ipe masa uvin ahi. Tengle, ipu ipa ngailutna jal a hung kalsong ho jouse jong, nabonchauvin kajanau le ngailutna, lemna, Jesu min Mission Board thakhel in kahin pe ahi. Tuni hi ipa ipu phatna, boltheina ahin jouse bon jong ngaisuh kei tauvin, ahinkho thusim ho jong umin, simsuh kei tauvin tahsan ume. Ama hi Houbung High Mission a hin, na sot tah ahin tongin, ana kitong khomin, lang thong a pansa hin mission lamkai ana hi jingin, kei jong kasei be nom in ama hi, isei ho jong ngen sei thei khop sei tan hijongle, ama hi gitah tah, mi gunchu tah in, treasurer jong kipansah in, hitichun gunchu tah in mission treasurer na pangin, lamkai na pangin, muntina mission field visit in jong ana kiche khomin, IM conference ho dunga jong kana kilhon khom lhonin, chuteng le houbung sunga jong hin mi pal a man thei loi tah, pate pute lah a khat ahi jeh chun, thupi sei jong hi ama sei kin, thutah chet chet sei ahi jeh chun, kangai nomin, kape nom jeh in ama nom jeh pon. Ama hin thusei thei la sa thei hi ala kei peu peu ati e. Ada hin sei ama hi. Ama kamchang mong mong kei peu peu ati. Ama kamchang mong mong hi lungset a um e. Ahi ti hin an ta ji jin. Kum ijat khat jou hin ama hung che tan. Ama hung che. Ama hi tuchan a kimang nom nalai hin. Ama hin kei hi mission tha ong te te ti pha na hi. Mission bura hung kilha ong lai. Ti lou hi ama hi tuchan a hi kimang nalai de hi. Ahinla, hitichun khangthah tamtah hung um tah jeh chun, ama jong chun, hitichun kisu ong in, ama hi tua hi. Tu, khat dila ngel chan jong chu mission kaikhom la hung pon tho tah kai jing lai, kum chu tah hin khum mang ahi. Tuni hin, pamai sa he in alon jeh he pouve. Adeh in tuna hi, mihem thi nikho a hin kamu masa, kasim nom pen chu, ahinkho thusim a hin, apenthah na nei ham neilou ham, iti a hoi a penthah ham ti ho hi kave nom jeh in. Hinkho kicheh kiti, ahinkho hi Christa a kigotna, hiche leiset chomcha kigotna phat hi, kigotna nei tam neilou ham ti hi khoh pen ahi. Pakai na kahin toh khom un chu, apenthah ti kija ahi, hijongle tuna hi mipi jousen, ahelou ho jousen, amu diu va deisah chu. Ama hi chu apengthah in, hitin Pakai na hin tong ti kipa hi loupi ahi. Hichun, hinkho chomcha hi thi jou a pansa hi, kisei thei talou, Bible jong sim ding um talou, Pathen thu sei ding um talou, imacha cham talou, kiphat kile jou kei ta. Hin matcha hi, ima jou kihotna phat hi pa kihotna hi, important ahi. Tuna hi ho, hin sese jong hi. Ibon vai kihot soh kei tam, Pakai koma dinga ti hi important ahi. Hichun tunin pao bang hin, eiho jouse jong Pakai minin, hing soh kei utin, idam sungin, Pakai na hoitah in gun chu tong ute, ti hi seinom hin tin. Ama hi hospital kavil vin chun kei jong taona kapanpi nauva hin kei jong hin, hung damdoh nalai ding hi kakinep thim ahivang, dam jongle hah ante katin. Tute ho lah jong kana seiyin, phatah in pu hi, nakisih lou ni phatah in jen uvin kahin ti. Amaho jong, gunchu tah in ajen lou chu kavet le. Amounu ahin, asa, atute ho chu, kalung alhei lheh in ajeh chu kei jong chun. Nakisih lou ni phatah in kijen kahin ti ahi. Amaho jong gunchu tah in jen uvin, chubang chun tu jong hin. Napiu le napu, agoma napiu nanei diu ahitan, hiche hi napiu hi nalhaset sah lou diu. Gunchu tah vang nanei diu a, napu napiu hi gunchu tah nanjen kit diu Pakai min tute jouse kahin tem kit in ahi. Chuna chun tam sei tah katin, sei ding jong, phat jong sao jep tan sei ding dang dang jong um lai hin jeh chun. Tuni hin mission board ten, kihona bangin, hiti tobanga, Molem ho, hung um ahile, dangka 3000 hi pe ding ti chu, kihona ahi chun chu, tuhin kanun, Pakai min hiche thilpeh hi, lut tah a, hung kipe hi, neisanpeh ding Pakai min kahin temin, kanu, kahin tou ve. Hichan chu tante hi pau ve. Tuni Pa Tongkhai lungdamsa uma hung kalsong. Naiya le gamla, chuteng le houbung mi, hihenlang khosung mi hijongle, tuphat chan geiya program a jao ho jouse chunga houbung thalheng in kipa thu kahin sei ahi. Pa Tongkhai hinkho thusim tamtah neingailha tauvin. Ama hi amin akiphah tengle, kiminphah tha ji chu Lakhan akisei jin. Abana Phungtha kisei tha ji ji ahi. Phungtha le Lakhan akiminphah lou ahile ama min kiphahna hi ajom chu hiche teni chun ajom ji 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 ahi. Phungtha aum laiyin ka u te ho khat in ilang ahung nunglhun in Phungtha a ka inkote koma acha hapta khat le khat khat kidon ji chu nang nahi mong mong ding ahi tin ano in. Kahi mong mong ahi, kei kahi Bible hilpa joh ahi tin. Ka u toh kidai dai jin ka u Thonglun toh. Ka u Thongkhai hi mi nom tah ahin. Pathen thu a jong, Pathen thu sei ngainom um tah, ama in achepi hi. Houbung ho dinga aha deisah deisan hi dispensation ati jin. Dispensation phat che dan het ding, khang kikhel dan het ding, Pathen hou dan chihthei ngai ahi ti hi houbung ho koma aha sei pen ahi jin. Dispensation hi ama in aha chepi jeh chun phat amu teng le hiche hi asut nom jin. Ahin ha sei phat le hin houbung lamkai ho hin, ipi ti ham, tuni lha a Pathen thusei jong agu ngan sen ahin, numei chapang hon aneh ji ahin ve ti jiuvin. Ama hitobang a thugil ho kheu mi khat ahin, Pathen thu jong, dispensation ho jong houbung a ana sutna houbung a ana tilkhou khat ahi. Tengle ijou hon ahin sei bangin, Mission Board in 2000 program a chun imu uvin, a hinkho thusim a chun 2002 a pat a 2010 sunga hi, Mission and Evangelism Board a gunchu tah ana pang khat chu ahi. Ama hi mi kitah ahin, ijou in, inu uvin, ama hinkho thusim a asei in. Thil Pathen a kingailhah jeh hetah ahi. Hijeh chun ama hi ana kigong jou keisa ahin, atunia program ho insung miten asei dungjui uva chu, a program ho jong ama ana kijih chai jou keisa ahi. Ahinkho thusim ho adehset a ana kijih chai ahi. Akigon jing kei hetna chu hotel dunga hung jongle, tukumpi hi iti kahi ham, kakhesuh hei hoi e, ti ho kasei jin. Tamtah vei kei jong hin, Sanpipu a ipi khesuh sei jing nahi ham, ngainom um e kati ji. Nang sanga kisun sun lal melpu tamtah tah kum lhung ji, ipi nasei hi kati ji. Ahi e, tukum hi ati jing kei in, nivei thumvei kei jahna tah jong asei in. Ahi, ama hin kigong chai kei ahi, ti hetthei aumin, in um lheh jenge. Ipi jongle tuchung a hin, insung mite ho dia, achate ho hijongle, amoute ho hijongle, atute ho hijongle, lung nachimset a najan man uvin ho jong nalungdam diu hi tahsan aumin, houbung in jong adammo kihen in hospital langa executive ho in akidallut in, Pathen koma taona ho kimanpin, tengle damlou kivetjina ho, thilpeh ho kipen, sum le pai neocha jongle, hichun taona ho kakimangin, Pathen in eiphalpeh uva le hinkho kile kit ding chu Pathen koma kithum ahi. Ahinla Pathen in ama koma chohdoh ding chu a chu phasah ahitan tin, ama hinkho asimdoh thei chu hinkho kicheh tah, Christa toh kikah hinkho kicheh tah anei thu aphondoh ahi. Tengle ama le ama Pakai dinga akitahna le hinkho theng amanna, ahinkho thusim a jih hi loupi kasa in Pathen kathangvah in ahi. Tunia hung kikhom a jousen jong ama hinkho tobanga simdoh thei hinkho inei diu hi ikitepnau ahi. Tuni hin houbung EC in jong bolthei ding ima kinei talou toh lhonin, hitobanga thina mitsin khojin hin tu houbung mi aum ahile, tangka 5000 lhithehna in peu hite ti kumbul i kithulhuh dungjuiyin tangka 5000 hi hin peng katin, kahin pe jou tengle Saipikhup min along hi EC ho sese lut u hitin, tom u hitin, hiche chu EC ho phat kichaina hiding ahi. Tuhin tangka 5000 chu inu hin peng katin. Long hi Saipikhup min katom u hite, EC ho se doh uvin lang. La lamkai hon houbung la number 271, thina lui gal a khopi hoitah aume ti chu ana holdoh uvin lang. Hiche la isah chai chai uleh kin thempu in alhana vuilin achan geiya phat ahin lah ding ahitai jeh in announcement khat hin bol inge kating. Tunia aum talou Pu Tongkhokhai in adam laiya ana deisah toh atute ho lungdei bangin Pu Tongkhokhai hi alungdamsa hi atute sese in ajit avei a amahon akijon phei uva, lhanmon chan amahon akitol phei diu hintin, hiche chu midang hon in hetthem peh diuvin kahin temin, chule atute ho jong Pastor pa in phat ahin man chai chai le hiche bolthei pei ding chun kigot sa dima ana um dingin atute ho jong kahin hetsah e. Tuin houbung la number 271 hi itounau sot lheh tan ding pumin ana sao hitin, hiche sah chai chai uleh tunia kin thempu in phat ahin lah pei ding ahitai. Alopi ji koiman sei jou lou. Amasapen in Pa Thongkhokhai thina chunga sah le lhang mun chom choma thi-op dinga hung kalsong sopi u le nao, nu le pa te ho ahin, chuteng le tohkhompi Pakai lhacha ho ahin, nabonchauvin kangailutnau le kajanau salam kahin bol in ahi. Janhi hapta adammo chun hospital a apohlut nilhah u chun khosung houbung sunga kin le dong khat le ni kana chaiman lou jeh in aphat chan kana dallut thei poi. Kho atipehna phat jong ana lhing hitan tin, janhi nilhah in leiset kimna jouse dalha a, Pa koma cholto tin ana che masa tan. It um lheh in, lungthom ho um lheh jengin, ama thina chunga lunghempi dinga mi hijatpi ikisuhto uva, thina chung hijongle Pathen in kihuto a, kingailuto a, kilungmonto dinga phat eipeh ho hi kipa umtah ahin, Pathen ithangvah uvin ahi. Pate ho atin, kanu le kapate ho, keiho jong hun langa ana cheng kahiuve, ati jeh chun, kapu min hi kasei na hile, ana he in. Dothang chanu tahpen, Hatneiting, Tingboi chapa tahpen kahi, kati le. Hiche chun, hichea pat chun, lhang khat mol khat dan in, kinai tah in, kahung kihou pan lhon e. In jong, ipi ipu dan in, ahung kigel pan e. Khatvei vei jongle, ahung kholai leng jiji lhon e. Tuni in eilutna thu ho, asei ho, eikhohsahna thu ho, asei ho. Hulang achen lai thu ho, asei ahile, lungmon mon um kasai, tuni nikho hin ama jong ana um tapon, lungthong ho, ama jeng e. Athi masang, ahung dammo masang chet chun, nilhah khat hi, lai maicham a hin kaga che, Khaiminlal, MCS a patna ahung kheh lhah thu ho, ana pohnat dan thu ho, asei in, Hepu, ipi hile, exam kon le, Pathen henga, phatechan taona mang kit u hitin, aman jong abol thei chan bol intin, eiho jong taona haphat a ipan diu ahi, kati in, henge henge boi, exam kon le taona iman diu maicham isem diu ahi, ati. Hiti chun kahung kivai lhah ahi, hol lama, sopipa Khaiminlal exam ding jeh in, maicham kana sem uvin, ama ana pang thei tapon, taona ana kimanpi in, Pathen in pha asah ahile, ahung dam a, Pathen in hinkho hi akoipeh nalai ding ahi a jongle, ahung dam ol dom a, Pathen in ahinkho hi, atepna phat ahung lhin ahi ta a jongle, le thohlalna behseh jong neilouva Pathen in akilah ding hi itaona ana hi. In thah kol kit in, in thah kol a chu in langa mi athi tai ti chu kahin geldoh kit in, kahung kitho kahung chel a, kahung ahi. Janlhah in jong deibang in katoupi man poi. Tujingkah in jong deibang in katoupi man poi. Phamo kasa in, insung mite ho henga, lhinlelna ho, lhahsamna ho, ikihetthem diuvin ngaidam kahin thumin ahi. Phat hi ana sot jep tan, Bible chang mun kah khat mun ni tobang hin simdoh inge katin, kasimdoh jou tengle Pathen henga taona ina nei uleh, hiche lai muna kona ina pohdoh diu. Lhanmun lama ache thei chan ana cheu hitin, lhanmun lang kim ina jot pei ngal diu hintin, tilkhouna thu ipi ipi ho jong ana seidau hitin, Pathen thu mun khat hin sim inge katin. Taona man kichai tengle, tute hon, thilong ho gontupsan ana koi uvin tin, lim akikappi nom uleh, hiche lai muna hin, photo session lim kikapna phat chomkhat ana peu hitin, chujou tengle, houbung chairman pa in cross hin pu intin, EC ho jouse toh, lamkai ho chengse toh, keiho hung masa uving katin, anunga mipi ho thakhat tah in ikitol diu hinte ti chu, kihetsah u hintin. Job bung 14, chang 1 chang 2 na hin, numei a hung pengdoh mihem hi ahinkho chomcha bou ahin, gentheina adimset e. Mihem hi pahcha bangin ahung pahdoh jin, pahcha gopsuh, agopsuh loi jitai, nilim kihei bangin akihei mong, akihei mongin aumsot jipoi. First Thessalonians bung 4 chang 13, 14. Sopite ho, kinepna bei mi ho banga naum louna diuva, aimumil te ho thudol helouva naum diu kanom pouve. Ijeh inem itile Jesu athia athodoh kit itahsan jeh un, Jesu tahsan a aimumil te chu Pathen in amatoh ahin pui kit ding itahsan ui, atin ahi. Second Corinth bung 1 chang 3 chang 4. Pakai Jesu Christa Pa Pathen vahchoi in umhen. Ama lungsetna ho, Pa le lungmonna jouse Pathen ahi. Keihon Pathen a kona lungmonna kanei u. Hiche lungmonna chu hesoh genthei a umte ho kalungmonsah theina dingun, hesoh gentheina lah a jong aman eilungmonsah jing jiuve. Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eibohpeh tauhen. Bible chang uva isimdoh bang uvin, Pakai Jesu Christa i Pathen u hi lungmonna jouse Pa ahi, lungmon konna ahi tia Pathen thua isimdoh bang uvin, tuni nikho a lunghema umte, lungmong theilou tah a, pu ngaiya, ji ngaiya, pa ngaiya umte insung hi Pathen in lungmonna hin pe tahen ti hi iseidoh thei sun u hintin. Pa Tongkhokhai, ama hiche aleiset hinkho ahung bei toh kilhona, ngai lheh utin, it lheh jongle hen, ilah uva um jing thei ding le ikoi jing thei diu ahi talou jeh in, tuni kho hi lhanmun a kona, insung mun a kona lhanmun lama pohdoh dingin, keima Pakai lhacha Pastor Seiginmang in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin lhahdohna kanei tan ahi. Hiche thilong kipohdoh nung le lim le mel jat chom chom, umchan phalou, oso hoilou, numei chapang sukicha thei dinga, koimacha Pa Tongkhokhai mina kilepma kilang um talou dingin, Pakai lhacha keima in gahchahna kakoi in ahi. Pathen henga taona hin nei kate. Ka Pathen u, mihem hinkho nangin nasem a, kahinnau neipeh uva, leiset kakholjin u chomcha hidinga jong nathu a kana mu u. Nathutep bangin tuni nikho hin kapau Pakai aleiset hinkho ana beijin, it lheh uvin tin, ngai lheh u jongleng, kalah uva um thei talou ding, kakoi jing thei talou diu ahi jeh in, lhanmun a vuilim dinga, hiche mun a kona hi kapohdoh diu ahi. Kamaban uva kin le dong ho jouse jong damtah a kachai theina diuvin, Lhagao Theng na umpina, na panpina kahin thum kit uvin ahi. Lungmong lou tah a umte Pathen, lungmonna Pathen chun nangin lungmonna hin pen lang. Chuteng le lunghesohna tampi ho lah a jong kipana thah in kamakho uva neikoipeh kit diu ngaichan, nakhut theng in kahung kivopsah uvin ahi. Kabol katoh ding ho jouse u, insung mite a dingin lungmonna, kipana, lhamonna hung hihen ta. Nakhut a hung kivopsah in, Hatchungnung Jesu Christa minin katao khom uvin ahi. Lunghel in lhangtin kagaldol le, lhummei a kai in lungdon na gam ahin. O tuni kalhum jou poi leiset ahin. O iti lunghelna gam kadalha, gol deite toh nomtah in kaleng dem. Kangah lel gol deite melmu ka, einem jing e kimuto ding lui gal a. Van khopi tolai kagaldot le, la thah ngei le vaja khungpi athong e. O tuni kalhum jou poi leiset ahin. O iti lunghelna gam kadalha, gol deite toh nomtah in kaleng dem. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. jouse chunga Pakai Pathen minin kipa thu kahin sei in ahi. Pathen thu mun kah khat hin simdoh in kating, i pau vuilimna kin ina nei diu ahin. Kahin sim chai teng le, taona khat kahin nei a le, taona kichai teng le, i phat u kichaina jong ana hin tin, in lam muna ana che thei chan, ana che kit u hitin, hiche lai muna, gollhang hon, anlai hon, ahin buh thei dan dan a ana buh tante. Korinth thot khatna bung 15, chang 42. Athi ho thokit jong hitobang hiding ahi. Loupi tah a kikaithou ding ahi. Lungdamsa kivuilut ahin, thahat tah a kikaithou ding ahi. Tahsa voupua kivuilut ahin, lhagao tahsa voupua kikaithou ding ahi. Pathen in athu phatthei boh hen lang. I pau hi, tunia leiset a monmong dinga kivuilut hita jongle, Pakai nikho teng le monmong theilou a kaithou a um kit ding ahin. Lungdamsa kivuilut hita jongle, ama hi nikho khat teng le thahat tah a thou kit ding. Tahsa voupua monmong thei a kivuilut hijongle, nikhat teng le Pakai Jesu Christa, amithengte puiya hung teng le, lhagao tahsa voupua kaithou a um kit ding ahi. Tunin kasopi deitah te ho, i ngailut upa Tongkhokhai hi Pathen in mihem hin ni ding atipeh phat alhinsah a, alunglhaina tah a, hiche leiset a eiho lah a kona hi ahinna lhagao ana lahdoh chu ahitan ahi. Hijeh a chu tua hi eihon tahsa phe leiset a kona kisem chu leiset a ikoi kit diu ahi toh lhonin, i Bible uvin leiset a vut chu vut soh a, leivui chu leivui soh kit ding ahi, ana tin ahi. Amavang tunia eihon hiche muchi kitu nikho khat teng le thokit ni teng le lhagao tahsa voupua thou kit dingin, tuni tarik 22, alha May lha kum 2022 nikho hin, Pakai lhacha keima Pastor Seiginmang in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin vuilimna kanei tan ahi. Jousen i pau lhahna in song leitang iseh thei chanin ana sep te. O Pakai, ka pau Tongkhokhai, leiset hinkho nangin nana peh a, tuni na anga dinga lahtou a um nikho, aleiset hinkho kichai nikho jong nangin kitup tah a, atahsa vuilim thei a neikoi jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Mihem tamtah athi nung jenga jong vui theilou le Pakai, alung holmo a um tampi um jongle, ka pau hi kitup tah a kavui thei uva, hiche kin ho jouse jong kitup tah a chai thei a kaum jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Jum le ja thoh a kavuilut u, tahsa voupua kavuilut u hijongle, nikhat teng le thahat tah le Pakai loupi tah a thou kit a, chuteng le Pakai thokit nikho teng jongle lhagao voupua thokit ding ti ho nathu a nangin neitepna ho kamu jeh uvin jong kakipah uvin namin kathangvah uvin ahi. Leiset a dalhah a insung mite, aji Pakai nangin umpin lang, Pakai ama jong henlam mano ahitan, lungthom houna tampi um intin, lungmon mona tampi um intin, nangma lungmonsah Lhagao Theng hin solpeh inlang, nangma jin hung pang inlang, acha atu adalhah a insung mite ho jouse jong Pakai lungmong tah a um thei dingin Lhagao Theng nanga konin lungmonna kahin thumpeh uvin ahi. Adalhah houbung mite, khosung mite ho jouse jong Lhagao in nangin hin pui kit inlang, Pakai nikho khat teng le nagam a kimuto kit dingin Lhagao Theng in tunin adalhah insung mite hi houbung hin khosung hin Lhagao in hin veng jing dingin nakomin kahung taokhom uvin ahi. Hanlai ho jeh in jong namin kathangvah uve. Kitup tah a vuilim thei dinga phat ho hinkho ho neipeh nahou, vangse kisau jong ulang hamphatna tampi neikoi nalai ho namin kathangvah uve. Lungmong mo tah a um insung mite, aji achate, adalhah insung mite hi phat hahsa tou ahi, lungset tah in Pakai lungmonsah Lhagao hin solpeh inlang, lungmonna hin pen tan nakhut a hin vopsah kit in, ka phat ho dam a neichaisah nahou loupina nang hin pen, achungnung Jesu Christa minin kataokhom uvin ahi. Amen. Leiset kol ngaite, kikhe Damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ginchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. I kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le gou a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ginchan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ginchan